tere pärastlõunat , tähenduse teejuhid on nüüd pärast pikemat vaheaega , ma arvan , et me seejärel salvestasime viimase saate kusagil 10. detsembri paiku , nii et vaheaeg on olnud peaaegu 1,5 kuud , et oleme siis täna taas eetris , järjekorra number on 181 . nagu ikka , on stuudios kaks külalist , tere tulemast , Alar Krautmann , tere tulemast , Agne Nelk . tervist . tere . Rõõm on teid siin tervitada . Agne , mõlemad olete esimest korda ju , eks , stuudios ? jah . Agne kirjutas 20. lehte , muusikalehte , eks . mis see loo pealkiri , aga lõpuks võivad nad niikuinii muutuda , et see töö pealkiri siis viitab sellele , et mõlemad olete üht või teistviisi seotud , eks , pärimuskultuuriga ühe ja teise nurga alt ja noh , päevauudiste andmetel on päev , on pärimuskultuur pseudoteaduslik , nii et seetõttu on , oleme , tuli , sealt tuli see teine sõna , et mina kui , nii et põhimõtteliselt on täna siis stuudios kolm pseudoteadlast , mina kirjutasin oma kujunemisloost 12. lehe , tähenduse teejuhtide 12. numbri juhtkirjas , kuidas minust sai pseudoteadlane , et kuidas teist said pseudoteadlased , et noh , alg on ju see , et me esimesest lasteaiast peale oleme me ju teadlased ja siis vähemasti minu kogemus on selline , võib-olla te olite kohe , aga minu lapsepõlv oli , ja sellest ma kirjutasin ka selles juhtkirjas , et oli täiesti teaduslik , Olukorra 8. klassiline kool oli teaduslik , Rakvere 1. keskkool oli veel teaduslikum ja jah , minu teadus vundamenti lõi suure mõra 1985. aasta aprilli pleenum , kus valiti Gorbatšov NRKP esimeseks rektoriks , siis selgus varsti , et marksism-leninism ja dialektiline materialism ei olegi teadus . ja sealt hakkas kuidagi minu teaduslik maailmavaade hakkas sealt murenema , et räägime palun sellest , et no kuidas siis teist , kuidas te pärimuskultuuri juurde sattusite ja kumb , kes teist tahab alustada , et ma võin, võin alustada küll , jah , et kui nüüd niimoodi selle üldse nii-öelda lapsepõlve juurde või et eks selle pärimusega peabki alustama lapsepõlvest , sest kust see pärimus mujalt tuleb , kui ikka esivanematelt . ja noh , ma olen hästi tihti ikka toonitanud seda , et mul oli kõige tavalisem ema minu arvates , aga et teiste arvates ta nii ei olnud , et ta käis elus 4 korda arsti juures , 3 korda siis , kui ta käis sünnitamas ja 1 korra siis , kui ta naela läbi jala astus . ja siis ta tuli ka tagasi , ütles , et oleks ise paremini saanud selle ravitud , et ilmaasjata läksin , aga mitte , et ta kuidagi oleks arstidesse halvasti suhtunud  ta tegelikult , tema lause oli ikka see , et asi ei pea , et noh , et inimene ei pea nüüd asja nii hulluks ajama , et peab arsti juurde minema , et ikka enne tuleb ikka ise hakkama saada . aga mina olen muidu jah , käisin aegpidukoolis ja siis sealt edasi . jah , mis sa oled ? kuidas ? mis aasta mees sa oled ? 68 . aa , me oleme enam-vähem vanused . et ja minu tee läks nooruses üsna palju spordirada pidi , et ma olen siis Otepää spordikooli lõpetanud ja suusatamises siis ? jaa , murdmaasuusatamises ja ka Eesti koondises olnud . ja sealt juba siis Eesti koondisesse ka massööriks , et mul oli nagu sihuke hästi kiire tähelend , et mul on üldse elus kuidagi osad asjad väga kergesti kätte tulnud ja osad asjad noh , võib-olla et no tegelikult ikkagi võikski öelda , et üldiselt on elus mulle asjad kergesti kätte tulnud , võiks niimoodi jah öelda . ja ma olen olnud oma elus hästi palju selline kahtleja , et ehk siis ühest küljest ma ei taha mitte midagi uskuda kohe niimoodi , et nii nagu öeldakse , et siis ma kohe usun , et see on . teisest küljest on mul olnud juba päris varajasest lapsepõlvest kuidagi
arvamus , et minus võib äkki midagi erilist olla ja et maailmas võib midagi erilist olla ja teistmoodi olla . Ja et mul on kogu aeg nagu üks mingisugune selline avatuse koht olnud , et kui ka kõige nii-öelda võib-olla selliseid jaburamaid asju räägitakse , siis mul on alati ka üks nagu niisugune koht , mis nagu küsib , et aga äkki selle taga on midagi ka ikkagi tõest mm . -hmm. ja tänu sellele kombinatsioonile on siis minu elu nii läinudki , nagu ta on läinud , et algselt ma tahtsin spordimeditsiini minna õppima , aga toonane minu spordiarst Toomas Savi ütles , et väga sellise kuldse lause , et kui sa lähed arstiks õppima , siis on asi üheselt selge , et kõik teavad , kuidas asjad on . ja hiljem hakkad nagu aru saama , et päris kõik ei ole nii , aga siis on hilja juba midagi . Seda ütles Savi , jah . vaata , kui huvitav . ja seetõttu läksin ma siis füsioteraapiat õppima . ja ma olen olnud selliste väga paljude asjade alguse juures , et ka füsioteraapia alguse juures . mis asi on õigupärast füsioteraapia ? Et kui mina läksin füsioteraapiat õppima , siis oli ta noh , põhi nagu olemuselt oli ta ravikehakultuur . Aha. Et ehk siis nagu selline liikumisega noh , ühesõnaga füsioloogiline ravi , et sa harjutuste najal teed siis inimesi terveks või või siis ütleme noh , ei saa alati ka öelda , et terveks , aga et siis nagu jah , paremaks liikuma , liikumisvõimelisemaks et ja aga minu lemmiktunnid olid tookord filosoofia ja terviseõpetus , et Aha. nendes ma olin väga tugev . No biokeemia ka tol ajal . aga et sellised kummalised kombinatsioonid . ja noh , ma siis tõenäoliselt võiksin olla magister , aga ma olen ka nii-öelda magistritöö juba teinud ära . aga mingil oota , see oli kõik ülikoolis siis ? Tartu ülikoolis ja mingil kummalisel põhjusel jäi see mul tegemata ja selle põhjuseks oli tegelikult see , et ma sain aru , et see massaaži nii-öelda uurimustöö , mida ma tegin , tegelikult mitte kedagi ei huvitanud . et ja huvitus massaaži nagu, uurimustöö jah , nagu selles mõttes , et ma tegin siis nagu mingisuguse hulga massaaže ja uurisin , et kas siis selle tagajärjel muutuvad inimese liigesed liikuvamaks ja mõõtsin neid ja see oli kõik väga tõenduspõhine , ma kujutan ette . see oli nagu tõenduspõhine jah , et noh , teisiti ju Tartu Ülikoolis ei olekski seda saanud mm-hmm. ja sealt tegelikult tuli minu jaoks nii palju toredat infot , aga kuna see valim oli niivõrd väike , et siis tegelikult ei tähendanud see suurt midagi , et nagu noh , et kui sa teed seal mingi 20 inimesega , siis tegelikult see noh , nagu teed suure töö ära , teed seal graafikud saad kokku , eks , aga jah , et kümme nagu seanssi teed ära , saad nagu väga ilusa tulemuse , siis tegelikult sulle öeldakse , et noh , et see tegelikult ei näita suurt midagi , et selle põhjal me ei saa ikkagi midagi suurt nagu otsus või noh , nagu öelda , et ja noh , et lõppkokkuvõttes mulle tundus , et mitte kedagi see ei huvita ja mind ennast see tol hetkel ka enam nagu väga ei huvitanud , et ma ise olin juba nagu läinud traditsiooniliste meditsiinide rada pidi ja noh , võikski öelda , et sealt mul võiks vähemalt doktorikraad olla , et ma olen siis ülejäänud elu tegelikult õppinud nii Hiina meditsiini , Tai meditsiini , natukene seal 3 aastat Jaapani siis jatsut eelkõige ja noh , sealt rida pidi nii kaua , kui siis ühel hetkel jõudsin siis Eesti pärimusmeditsiini juurde . Nii pika ringiga siis üle Eesti juurde väga , jah ? Et ma olin kõik nii-öelda nagu põhilised ajurveedad ja kõik ajurveedaga jah , tegelesin ka pikemalt . Et olin need nii-öelda nagu selgeks endale teinud , et mis printsiibil töötavad ja ma olin no, nagu igaühe juures olin siis nagu dilemma ees , et kas anda nii-öelda nagu 100% käsi sellele ja nagu kõik muu ära unustada ja minnagi nagu sellega ravima ja siis see viimane hetk , kui oli nagu see , et sa nagu 100% pühendud , siis oli alati kahtlus , et aga äkki on veel mingi teine asi , mis on nagu ja siis ma sattusingi Eesti pärimusmeditsiini juurde
ja seal mitte selle mõttega, et ma nüüd oleks kuidagi lootnud, et see on nüüd siis see kõige-kõigem, vaid pigem oli see see, et ma hakkasin märkama, et midagi on meie rahval teistmoodi, et me mõtleme teistmoodi, meil on mingisugused tegevused, mida me teeme veel teistmoodi, et ja noh, lähtudes siis minu nagu juba räägitud tavalisest emast, kes käis ka näiteks talvel pallijalu posti toomas, kuigi see oli siis mingi 200 meetri kaugusel see postkast, eks ole, siis see tundus noh, minu jaoks selline kõige tavalisem ja loomulikum, me käisime ka talvel ikka laudast piima toomas pallijalu ja meie saime muidugi siis selle eest nagu natukene isegi riielda, et no kus nüüd külmetate ära ja siin niimoodi, et aga noh, see oli selline mööda minnes sõbralik, eks neile meeldis tegelikult ka see. Mm-hmm. Et siis noh, nagu ja nagu selline maarohtuses kasvamine, et see oli minu jaoks nagu nii loomulik, et ja Tais ma sain just seda aru, et kui ma küsisin Tai ühe õpetaja käest, et mis on Tai meditsiinifilosoofia, siis ta rääkis mulle noh, siukest tühja tähja, millest nagu suurt midagi poltki nagu peale hakata sellega ja siis ma olin alguses nõutu, et kas siis nagu Tais ei olegi nagu siukest filosoofiat või ja muidugi hiljem ma sain aru, et kahte asja, et ühest küljest, kui see on sinu tavaline nii-öelda eluosa, see filosoofia, siis sellest sa ei oskagi seda tähele panna. Ja teisest küljest muidugi rääkis ta ka päris palju tarkust, millest ma tagantjärgi hakkasin aru saama, et see kõige lihtsam nii-öelda noh, mis ta seal siis ütles näiteks, et Tai meditsiinifilosoofia on noh, nagu seda on nagu keeruline isegi väljend, et nagu põhjendamatu õnn või põhjendamate rõõmus olek või mm-hmm. et noh, niisugused nagu lihtsad asjad, kui sa algus sulle öeldaks, noh, nagu me oleme lääne sarjunud, et noh, et on niisugused nagu noh, igapäevased sõnakõlksud, mis ei tähenda nagu tihti peale nagu sügavalt mitte midagi, siis seal ma õppisin nii-öelda nagu aru saama, et tõepoolest, et selle taga võib olla filosoofia ja suured nagu teadmised. Mm-hmm. Nagu. Aga kena, võtame siis sissejuhatuseks pilt olemas, et võtame Agne, sama küsimus, et kuidas sina jõudsid selle juurde, mida sa praegu teed, et see ei ole olnud päris ka nüüd sirgjoones tulek vist või? No, eks need rajad on mitu rada, mida me kõik käime paralleelselt. Et minu tee algas ka Rakverest, me oleme samast koolist. Jaa, ma olen õige. Rakvere gümnaasiumi lõpetasin ja tegelikult juba gümnaasiumi osas ma läksingi humanitaar eri klassi. Ja mitmel põhjusel üks oli see, et mina leidsin oma meka Rakvere teatris koolinoorte näitetrupis ja sai ka juba kooli ajal esimesed sammud teha ka suurel laval. Ja kuidagi see minu tolleaegne linna eluaegne vaimsus oli siis selles teatrikultuuris. Aga samal ajal siis kõik suved ja nädalavahetused ma olen veetnud maal või metsas. Kus on maa oli? Rakkurest siis 5 kilomeetrit huljal. Mul vanaema Kadrina vahel pärit. Ja just pärit. Et see on kõik siis minu emapoolsed suguvõsa. Hõlma vala ja siis see tema oli siis selline, noh, ideaalne vanaema, kus ka samamoodi, et olid kanad või sommikul ise minna kanu mune otsima, on ju, või siis, noh, see, kes tavatseski öelda täpselt samamoodi, et kui midagi juhtub, siis leiame rohtu. Sõna otseses mõttes, eks ju, leiame rohtu. Need teadmised olid olemas. Ja ta kasvatas ise endale toidu ja kogu meie perele, oma siis nii-öelda lastele ja lastele samamoodi. Ja see kõlab praegu nagu jutt mingist sajandi tagusest ajast, eks ole? Ja see on jah, reaalne kogemus ja minu jaoks samamoodi selles mõttes selline, noh, võib-olla noh, turvaline paik, mis peaks igal eestlasel vähemalt olemas olema ja tõenäoliselt suuremal osal on ka veel see, kas maa vanaema või siis maa kodu, mida peetakse teise koduna, mm-hmm. nagu suvila või maa kodu. Ja siis meil oli veel suvila Karepal mere ääres, nii et see on siis see minu metsikmaastik, kus me siis oma
oma muinasjutu maailma üles ehitasime täiesti metsikus looduses, et see võib-olla see looduse maagia on mul sealt kaasa tulnud kõige rohkem, et see vanaema aed oli võib-olla selline turvaline paik, kus sa võid ise seemnest istutada ja näha, kuidas need taimed kasvavad, aga seal oli see kõik olemas ja see oli selline lõputu maastik. Ja hästi huvitav on see, et nüüd, kui ma olen enam seda suvilat ei ole, et see erastamiste käigus oli nagu mu ema nii-öelda töötas Mekis ja siis Meki suvila. Ja siis ma olen käinud seal ja see on üks selline perspektiiv, mis on mul tekinud. Muidugi mina ise olen kasvanud ka suuremaks, eks ju, et maja oli jäänud väiksemaks, aga puud olid kõik kasvanud suuremaks ja jämedamaks, et ma mäletan väga hästi seda metsa, noh nagu oma kinni silmi, ma võisin seal pimedas käia selles metsas jalutada ringi ja see on selline ürg mets, et seal on mingi selline minu jõukoht, kuhu ma tagasi lähen, kui mul on vaja meelde tuletada seda algallikat. Ja aga see kõik ikkagi päris seda, noh, kuidas ma praegu maailma piltin läbi pärimuse tajun, see on võib-olla see taustsüsteem, kuhu me paigutume, et nagu Valdur Mikita on ka öelnud, et eestlased kõik mängivad nende 450 miljonit aastat vanade fossiilidega mererannaseks ja see olen täpselt mina, kes otsis neid ja minu aarded. Mul on isegi siia maani alles kõige haruldasemad leiud, mis mul oli siis, et see aarete otsimine seal mererannas ja päriselt leiadki, eks ju. Et see on see meie, see millega me kokku puutume ja mida me ka võib-olla oskame väärtustada alles hiljem. Et nüüd, kui mul on omal tütar, siis ma olengi temaga teinud täitsa seda mängu, et aga uurime siis välja, kelle me leidsime, kes siis on see siin selle kivi sees olnud, eks ju. Ja siis samal ajal, kui noh, Rakvere kooli lõpetasin, et siis ma teadsin juba, et ma tahan kindlasti kas siis lavakasse või kuskile siis sellele kultuurivaldkonda edasi õppima minna ja sattusin siis audiovisuaalkunstidesse Tallinna tolleaegne siis pedagoogika ülikool, aga siis kui ma lõpetasin, oli juba Tallinna ülikool ja režiikateedrisse. Nii et sealt tuleb siis minu see nii-öelda kaasaegne muinasjutuvest ja läbi filmikunsti, et heas mõttes ma tunnen, et see meie võib-olla üks Eesti võtmetest ongi, mida ma siis läbi enda tunnetan, on see kõrgtehnoloogilised metsarahvad või kõik kõrgtehnoloogilised haldjad. Et meil on tõesti olemas see oskus siduda neid kokku oma vahel ja sünteesida midagi uut ja üks ei ole teisega vastuolus. Aga ma jõudsin, ja siis meil oli juba, oli ütleme, Kalevi poeg oli kohustusliku kirjanduse hulgas ja tegime seal etüüde lava peal ja ma mäletan seda isegi kooli ajal ka, et ma mäletan, kuidas ma kuidagi otsisin sealt seda tera või iva, aga see ei jõudnud minuni vähemalt nende selgituste kaudu, mis siis kooli ajal meieni tuli. Ja siis üks hetk, kui ma hakkasin tegema filmi Kultuurikatlast, mis nüüd on valmimas. See on täiesti värskelt nüüd linastumas, ma arvan, kas siis nüüd kevadel või sügise hakul. Siis ma hakkasin otsima, et kuhu see kultuur, ikkagi mis siis Eesti kultuur päriselt on. Ja ma jõudsin tulemuseni, et see kaasaegne kultuur enam ei nii andnud mulle seda vaimutoitu, mida ma päriselt vajasin. Ja ma jõudsin siis noh, ringiga tagasi taimede juurde, et hakkasin unes nägema juba oma metsamustikaid ja pohli ja siis ma sain aru, et ma olen natukene kaugeks jäänud sellest metsast siin Tallinnas. Ja teistpidi siis hakkasin uurima päris siis nagu sisemisest huvist Eesti rahvaluule arhiivi. Ja see, taimede kaudu kuidagi. See tuli nii taimede kaudu kui selle kaudu, et ma otsisin seda meie päris vaimsust ja, või seda, ja, seda ja, ju, ja. Hakkasin nagu juuri otsima, sest ma olin piisavalt kaua vahepeal Eestist ära, iga aasta rändasin ringi 5-6 kuud ja samamoodi ütleme Kesk-Ameerikast kuni sinna Hiinani välja, eks ju, et kõik erinevaid kultuure sukeldusin seal Tiibeti maailma vahepeal.
ja mingi sisemine kutse oli tulla tagasi siia Eestisse ja jääda nende ja otsides need juuri meie, et selle taustsüsteemi juures kuidagi see sama tunne, mida Alar kirjeldas ka, et mina nimetaksin seda võib-olla selliseks sisemiseks saarde otsijaks, et kes teab, et seal on midagi ja ma tean, et see nagu kohe läheb see pilt kokku. Mm-hmm. Ja kui üks pilt saab kokku, siis on juba näed, et oi, siit tuleb veel suurem pilt tagant ja sealt ja kogu aeg see avaneb nagu see maailm nagu noh, see on otsuse mõttes nagu võlumaailm. Ja nendest regilauludest mina siis olen praegu, noh, ma veel ei ole sisse astunud doktorantuuri, aga ma magistritöö ma tegin siis anima filmi keelest semiootilisest vaatevinklist ja jõudsin järeldusele, et seal nagu selle nähtamatu fantaasiamaailma ja nähtava reaalse maailma vaheline piir ei ole nii jäik, kui see tundub meile. Et see, siit me natuke jõuame ka selle, mis on siis, kust lõpeb luule ja kust algab fakt, eks ju. Ja neid regilaule uurides maksin neid ise ka laulma, siis mul on tunne, et ma jõuan järjest ja järjest lähemale sellele saladusele, mis võib olla alles praegu peabki avalduma, nii nagu Tiibetis räägitakse nendest termadest, mis pandi aastal 700 või 800 kuskile peitu selle pärast, et inimkond ei olnud veel valmis selle avaldumiseks. Ja siis need on nüüd on hakanud siis ka siin viimastel sajanditel uuesti välja tulema. Ja mul on tunne, et meie esivanemad on ka laulnud sinna lauludesse mingid sellised koodid sisse, mis alles nüüd pääsevad siis taas päevavalgele. Et me, no see on see sama meie oma salakeel, eesti keel, mida me kogu aeg räägime ja siis ikka ja jälle tuleb sellised uusi avastusi, et selles keeles on nii palju peidus seda, mis on see meie elufilosoofia kunagi olnud. Ja see on siis veel sügavamalt siis nendes regilauludes, kus mul on tunne, et nad on isegi rääkinud ära, noh, nii-öelda, noh, nagu kui meie loomislugu vaadata, siis see on see sama, mingil hetkel, kui me neid fossiile uurisime tütrega, siis see on see sama mandrite liikumine. Mingil hetkel oli eks ju ainult vesi, siis järsku hakkasid mandrid liikuma, kerkis, maapind. See on kõik lauludes sees. Et nemad laulsid nii, nagu nad oskasid, aga see need ei ole vastuolus oma vahel. See on... Sa pidid kuidagi asja mõtestama, eks oma viisil, just, kust asjad alguse saavad. Ja see on nende mälu on niimoodi kujundi kaudu edasi antud, eks? Ja see mulle andis lootust kuidagi siin meie kodumaal leida see mõtestatus ja see vaimsus uuesti teisel kujul enda jaoks üles. Ja ma arvan, et ma olen ikka sellel teel veel. See on selline jätkuprotsess, pidev loomine. Aha, no aga selge, või on selge, et mingis nii palju, kui ma nüüd kuulsin, et te ei olegi ju nii väga erinev, et ei ole läinud kohe Eesti pärimusse, vaid olete vaadanud päris palju mõlemalt maailmas ringi, et kus sul Alar oli see esimene, no, sa rääksid, et Ayurveda, Tai, kõik, Lõuna-Amerika ka või? Lõuna-Amerika mitte. Ja, aga et kus sa esimest korda tundsid, et see, noh, minul on vähemasti nii, et ikka kui mingi uus suund tuleb, siis kõigepealt on ikka järsku tuleb mingi tõmme kuski, et mingi märk, taolest see tuleb mingi märgina või millenegi, mis puudutab. Mul on nii hea meel, et sa selle kaudu nii-öelda nagu lähened, et jah, ma olen ka selle, mulle meeldis ka väga, kuidas Agne ütles, sisemine aardeots ja see oli nii ilus kujund või sükkane, et minu puhul oli see tõepoolest üsna tore juhtum ja Tai teema on mul nagu selles mõttes ohtlik teema, et sinna ma võin väga pikaks kinni jääda. Ja see on sulle südamelähedane. See on olnud mu jaoks väga nagu tugevasti muutev mind, et see nagu Tai kultuurist arusaamine ja tailaste kuidagi seda hingeelu ma hakkasin nagu väga sügavalt taipama. Ja seal oli siis tõesti selliseid juhtumisi üsna palju
ja mõnes mõttes hakkas see pihta sellest, et seal oli üks stuupa, ehk siis see on siis selline, kus... Kloostrimoodi või? Ta on jah, isenest nagu selline tempel, et kus siis on noh, väidetavasti mingid kas mingid säilmed, pühad säilmed, et ja et siis kõik noh, miljonid ja miljonid turistid käivad seal kogu aeg ja teevad mingisuguseid asju, mida öeldakse, et tuleb teha. Mina jällegi siis keeldusin tegemast, ütlesin, et ma tahan teada, et mida ma teen ja miks ma teen. Mm-hmm. Ja siis, kuna ei olnud nagu konkreetselt kedagi, kes seal nagu oleks sellele vastanud, siis ma vaatasingi, et üks kena Tailanna parasjagu tegi niimoodi eriti pühendunult seal oma rituaale ja siis ootasin ära, kuna ta lõpetas. Ja siis läksin ja küsisin, et kas sa võid mulle seletada, et mida sa teed ja miks sa teed. Mm-hmm. Ja ta sõnagi lausumata võttis mul käest kinni, viis... Ingliskeeles sai nii palju aru siis. Jah, ingliskeeles nad räägivad seal hästi. Ja et viis siis oma pere juurde näitas, et näed, siin on mu mees, siin on mu isa ema. Ma ehmatsin algus kohe ära, et mis see nüüd siin tähendab. Ja siis ta ütles, et nii, et oodake, et mul on selle noormehega üks asi ajada. Läks, seletas mulle üksi pulgi ära, kuidas kõik käib, mida tuleb soovida, mis mille pärast. Tegin niimoodi natuke pahviks lööduna nagu isegi, et noh, et ühel hetkel ta kõik seletas, niimoodi oli üli nagu selline meeldiv ja siis oli ta kadunud, ütles, et nii, jätka nüüd edasi ja oli oma pere juures seal tagasi ja ma nagu ei osanudki nagu, mis ma nagu... Ta näitas sus selle kombistiku ette. Ja et ja noh, nagu just see, et ta seletas nagu seda, et mis ja kuidas. See on budistlik. See oli budistlik, mm-hmm. Ja siis ma siis niimoodi nagu natukene isegi automaatselt lihtsalt nagu hakkasin seda tegema kõike ja pärast poolest, et need igal ringil oli siis nagu üks soov, et ja ma siis soovisin ja kõik need soovid hakkasid nagu nii kiiresti täide minema ja üks nendest soovidest oli siis ka, et ma soovin nii-öelda Tai nagu kultuurist ja inimestest aru saada ja sealt hakkas nagu pöörase kiirusega juhtuma sellised asju, mida nagu tõesti on nagu väga keeruline nagu öelda, et see oleks võimalik nagu lihtsalt, et see on juhuste kokku langevus. Mm-hmm. Et ehk siis nagu sealt... Aga see on ainus aksepteeritav siis selgitus selles päevahudist andmetel. Mm-hmm. Et ja noh, tollest ma võiks rääkida pikemalt, aga ma ei räägi siis, et aga ma räägin siis sellest juhtumist, et üks nendest oli siis see, et me läksime külastama Tai nõida. Mm-hmm. Et me olime siis, ma olin seal Tai massaasi õpetajate koolitusel ja siis seal oli rahvusvaheline seltskond, et ja siis läksime siis kohaliku nõida vaatama mägedesse ja siis seal jällegi üks naine hakkas naerma, ütles, et mis nõid, et kaua te siia tulite, et mis te arvate, kaua siia tuleb kiirabi. See oli noh, mäe otsa ikka sinna noh, pool päeva ronisid. Et ja siis ütleski, et noh, seal oli väike selline küla ja et keegi peab ju seda tööd siin tegema, et kui keegi haigeks jääb või keegi ta hakkab sünnitama või et siis noh, midagi on vaja ju teha, et nagu enne kui kiirabi juba. Tervendaja siis, eks ole teist? Et jah, see nagu on nagu selline, noh, tema väitis, et noh, ta on nagu selline nagu mettõdes, aga kohalik on ju. Aga teised ümberringid, ei, tal on ikka võimed ja et noh, tema ütles, et tal ema tegi seda ja et nüüd teeb tema. Aga kõige... Aga tema ütles seda, et mis nõid või? Jah, tema ütles, et ei, mis nõid, mina pole mingi nõid. Jah, ma mõtlesin, et jah, nii ma saan aru. Teised olid kindlad, et ta on nõid. Mm-hmm. Et ja siis tal oli ka õde ja siis minu jaoks oli see nii-öelda nagu Tai. Noh, eks kui ma Tai massaasi õpetan, siis on üks alatine minu näide, et kuidas siis nii-öelda Tais suhtutakse nendesse jumalikesse asjadesse. Et seal on niimoodi, et inimesed ütlevad, et nad ei saa aru noh, jumalast, et jumal on nii keeruline, et selles on nagu noh, nii palju erinevaid tahke, et lihtsam on palvetada siis kellegi poole, keda sa hästi tead ja tead, et ta on nagu selline väga pühendunud ja tema omakorda siis palvetab edasi ja nii edasi ja siis nii kuidagi ja tema siis sulle ka samal ajal seletab seda kõike. Oh, seda pidi. Et nagu seda pidi, jah. Et siis ja tema oli siis ise budist, aga seal on ka
väike suhteliselt osa kristlasi. Et ja noh, seal on nagu kõik pea peale pööratud, et noh, kristlaseks tihti lähevad ka prostituudid, nagu et noh, seal on võimalik jälle andeks saada kõik. Aga et siis budism seal tegelikult ei olegi nii väga pehme ja leebe. Et ta on ka nii nagu tihti peale, kui ta on nagu riigi selline ametlik religioon, et siis ta on ka nii-öelda kontrollimehanism natukene. Ja selline noh, nagu komplusmehanism on sinna juurde poogitud. Et ja siis temal see õde ja oli juhtumisi kristlane. Aga õde tahtis ka neid võimeid saada. Ja siis see kristlasest õde... Õde siis lihanõde või... Jah, päris jah, lihanõde. Et ja siis see õde, kes oli kristlane, palvetas siis oma budistist õe poole, et saada ka võimeid. Aha. Et see on nagu selline kultuuride või ja, nagu religioonid. Ja kuidas ta selline... läks selle palvega? Ta ütles, et ta aegalt ta nagu midagi ikkagi tunneb ja saab. Nagu, ja, et nagu selles mõttes oli see nagu väga, väga huvitav noh, näide üldse nagu selles mõttes, et kuidas tais võivad need asjad toimida. Mm-hmm. Aga et seal oli siis just see hetk, kus me rääkisimegi sellest, et kuidas mingi, noh, et nagu sellest läks me selle nõidumiste ja üldse sellise tavalise ravitsemise peale ja et kuidas siis keegi midagi ravib ja noh, mina rääksin siis nagu meie Eesti tavalisi lugust, et noh, et terpentiini salvi pandi ikka, noh, ema pani mulle padja peale ja et noh, sellised tavalised maarohud olid ja viinasokke tehti palaviku korral ja siis nad muidugi naarsid kõht kõveras, et ei ole võimalik, et nagu niuke aborigeen riik on Euroopas olemas. Et ja siis ma... Hiinasokki ei täie läinud. Ja siis ma hakkasin tõesti mõtlema, kas me tõesti oleme siis nii erinevad. Ja siis nagu me sealt tagasi tulin, aha, siis ma tegin Mohni saarel, kutsusin kokku siis need inimesed, kes mulle tundusid, et nagu võiksid nagu sellest pärimusmeditsiinist midagi arvata või üldse nagu pärimusest ja kutsusin kokku. Ah, seda siis käis. Tegime Mohni saarel siis esimese sellise... Mis aasta see oli? Nii, see oli siis, peaks olema nüüd 2006. Aha. Ja sealt siis esialgu ei olnud mingisugust nagu mõtet sellega, et ma midagi kuskile kaugemale sellega hakkan tüürima või et see oli lihtsalt nagu huvi pärast, et aru saada, et mis meil siis on, mida me teistmoodi mõtleme, et kuidas neid liigitada. Ja sealt siis juba oligi, et järgmise aasta loodusravipäevad olid siis, kus me just hakkasime neid niimoodi kokku ja lahku panema, et mis siis, noh, tegime sellise ajurünnaku, et mis on üldse olemas ja et mis siis tegelikult ikka kuulub sinna, mis ei kuulu ja mida võib ühte kokku panna ja siis me saime sellise, noh, nii-öelda nagu sellise nimekirja, et millest siis siia maani võiks siis öelda, et noh, kui me räägime Eesti pärimusmeditsiinist, et siis meil on nagu üks mingi nimekiri ja siis, noh, nagu jääb mulje, et noh, see on nüüd niisugune ametlik nimekiri, mida siis ennemuistel maarahvas kasutas, et mis muidugi ei ole selles mõttes tõsi üldse, et loomulikult on see nüüd meie tagantjärgi targutamine ja, ja vaatlemine, et kuidas me liigitame. Vanasti ei liigitanud keegi midagi, vanasti lihtsalt vaadati, et kuidas inimest terveks saada, kes oskas see tegi, kes ei oskanud. Päris hea. Et selles mõttes see on nüüd nagu noh, nii-öelda folkloristide ja õpetajate noh, selline pärusmaa, et nemad liigitavad ja teevad tabeleid ja panevad kuskile, et vaat see on see ja see ei ole, aga noh, tegelikult nad nagu olid üsna ühte sulanud ja ma olen nüüd natukene hädas sellega, et hästi tihti on see, et lähed jälle kuskile kas saatesse või keegi ajakirjast, see on tüüpiline see, et viis ravintaime, et millega saab ravida, kolm nippi, mida saunas peaks kindlasti teada. Et nagu ma olen nagu natuke sellest tüdinud, et nagu noh, et see on nagu see, et auto parandad, et küsitakse, et kuidas seda jalgratta kummi täis pumbata, et see nagu ei, noh, ei ole nagu see, millest tahaks nagu päriselt rääkida. Mm-hmm. Et mulle selles mõttes nagu väga see tähenduse tee juht kuidagi köitis, et just jah, et see on nagu see, mida tahaks nagu rääkida võibolla, et mis selle tähendus on. Mm-hmm. Aga sa magnet ka vahepeal, et sama, et ta tuleb sulle, no sa rääksid ära, et see tuli siis, eks ole, läbi teatri
ja taimede ja siis selle Eesti Rahvaluure arhiivi, aga et kas sa mäletad, on sul tuleb mingi sarnane siuke lugu, mis sind siuke mingi märk, mis hakkas tõmbama? No selles mõttes mul tuli kohe meelde, no see on nagu sarnane, mul on selles mõttes ka sarnane lugu, et ma ikkagi pidin ka käima ära seal Himaalajates vahepeal, et siis näha seda, mis meil siin on teise perspektiivi alt ja see sama aeg oli, kui ma elasin koos ühe hollandlasega ja siis seal samamoodi temaga koos me siis rändasimegi seal Aasias ja see teadvus, mis siis, noh, et ma saingi aru, et minul on mingisugused baasteadmised, kas või see, et tahame teed teha, teeme vett ja korjasin piparmünti lihtsalt lõhna järgi seal samas Tiibeti mägedes. See on minu jaoks nii loomulik. Seal kasvas ka, jah? Absoluutselt. ma ei mureta sellepärast, et teed ei ole. Ma lähen ja korjan neid taimi, mis siis, millega saab siis teed teha. Ja ma ei karda, et see on mürgine sellepärast, et ma tunnen ära. Aga see on... seal oli juba teistmoodi see suhtumine, eks ole, Euroopas? Absoluutselt. Ja nemad ikkagi, kadaka Marju ka ei julgend süüa alguses, kui ma ütlesin, et see on täiesti väga-väga hea Marju sellest tehaks. Mustikas läks loosi ikka või? Mustikad tundetakse ikka veel ära, aga samamoodi neid ei, noh, nagu ei tulda selle peale, et see nagu võiks metsa minna, et ikkagi ostetakse. Ja siis kuidagi mina siis olingi seal nagu selles kogukonnas, nagu siis see, noh, nemad olid kõik lugenud seda Vladimir Megre Anastasia, et kelleni ka mina jõudsin läbi nende ja siis nad kõik ütlesid, mis see oli? Seda ma ei tea. See Anastasia raamatute sari, et on Siberis, on mingi, eks ju, elab seal seedrimetsade vahel üks naine, kes siis on nii-öelda ka suudab loomade ja metsaga niimoodi suhelda, et seal vabalt ära elada ilma, et peaks tema noh, televiisorit ei pea vaatama, ta vaatab oma valguskiirekesega, mis kuskil toimub ja tunnetab ära. Aga noh, see on ka selline noh, nagu müütiline tegelane, et me ei tea, kas ta päriselt on olemas, aga ta on kirjutatud just kui nagu ta oleks päriselt olemas, eks ju. Aga nemad siis vaatasidki mind, et kas sa päriselt, ja noh, mina vaatasin seal purgi sees müüdi kapslites šaaga 25 eurot, on ju, mina olen, et oi, aga metsa, ma võin teile korjata seda, on ju, et ma olen seda lapsed põlvest peale isaga metsas korjanud. See on must pässik meiega, see peal kasvav raviseen. Ja noh, samamoodi need läikvaabikud ja muud puuseened ka, et minu jaoks need olid nagu tuttav, temad mingi kuskil Hiinast, eks ju, tellisid siis kalli hinna eest, on ju, või kuskilt Venemaalt tuli see šaaga vist. Ja siis, noh, minu jaoks oli see, siis ma sain nagu ka aru, et minus on mingid teadmised, mida mina pean iseenesest mõistetavaks, aga mida teised peavad eriliseks. Tänu sellele, et su lapsepõlv oli minu isa varustas apteeke ravimtaimedega, tema kogu täitsa kohe käisime metsas korjamas ja kõik, kuidas prepareerida, kuidas kuivatada õigesti, et see tuli minul nii, mina olin siis nagu tema nii-öelda see väike abiline on ju, kellega ta siis käis. Ja täpselt niimoodi, nagu noh, ma nüüd praegu vaatan, et mul oma tütar ka, et tema ka, noh, tõenäoliselt samamoodi, ta ei mäleta, kuidas ta sai teada, milline on raudruhi, aga ma ka ei mäleta, mis hetkel ma teadvustasin, et see on nüüd Pärna õis või, et need on noh, sellised asjad, mis tulevad kaasa lapsepõlvest, eks ju, see on juba kaasa antud. Aga seal Tiibetis see lugu oligi see oli siis 2008, kui olid Pekingi olümpiamängud ja kevadel olid siis suured ülestõusud, sest Tiibeti etniline rahvusgrupp ei saanud seal ju eraldi, nemad pidid hiinlaste koosseisus olema, eks ju, et ei saanud seal olla ja siis nad nägid seda kui võimalust näidata siis oma nii-öelda soovi iseseisvuda. Ja siis sealt nii siis Indias kui Hiina aladel olid suured ülestõusud, aga minul oli plaan siis augustis minna Hiina aladele filmima, tähendab siis Hiina Tiibeti aladele ja see oligi täpselt, kui ma ei eksi, siis kas see mitte ei olnudki olümpiamängud algus 8.08.08 nagu 2008, eks ju, 8. august. Siis ma maandusin sinna Shanghaisse ja seal oli noh,
nagu selles mõttes meil selline olukord, et Indrek Park meil pidi tulema tõlgiks, aga tema ei saanud Ameerikast tulema, sest tema doktoritöö lõpetamine oleks sattunud küsimuse alla sellepärast, et ta ei oleks saanud tagasi sinna. See on see viisa küsimus, eks ju, et see kuidagi see Hiina, ma ei tea, kas siis Ameerika ja Hiina vaheline mingi teema või igal juhul ta ütles, et telefoni teel. Ehk siis sattusime sinna, ilma keelt oskamata, läksimegi sellise plaaniga, et kaamera mees ja siis operaator ja helimees tulevad siis Pekingi kaudu ja meie siis Shanghai kaudu ja mina läksin 2 nädalat varem, et saame siis kokku seal keskel, seal Tiibeti, siis leppisime esialgu kokku ühe koha, kuhu siis meie maandume, aga et ma pidin siis vaatama, kuidas saada sinna Yushusse, mis siis oli meie nagu sihtpunkt, et Indreku kaudu me saime sinna ühe nii-öelda interviu siis kohaliku kuningaga, kes oli nii-öelda mitteametlik Tiibeti nagu siis rahva poolt tunnustatud kuningas, aga loomulikult mitte siis nagu süsteemi poolt. Ja see rännak oli, ma ütleksin, et kogu see lugu, me tegime ikkagi peaaegu tervele Hiinale, seal tiirub tervele selle Tiibeti etnilisel alal tiiru peale. Et seal Tamdoost me tahtsime minna siis sinna keskpunkti rongiga, aga loomulikult olid seal checkpointid igal pool ees ja nii-öelda maanteepolitsei ütles, et ei tohi. Et lääne inimesed ei ole lubatud, et nad seal olid, kuna seal olid ülestused. Ja, aga nemad muidugi väitsid seal, et on maaväriinad ja mis kõik variandid on. Ja siis lõpuks sõitsime 48 tundi rongiga teisele poole, et sealt kaudu minna. Ja saime nagu, meil oli veel Indrek Eerikson oli tol hetkel siis saadik Pekingis. Eesti tugi meilgi, et igal pool me siis kogu aeg olime ühenduses, siis nad siis, kas siis rääkisime nendega, kes olid inglise keelt rääkivad või siis läbi telefoni vahenduse ja tema kuidagi rääkis või mängis meid nagu mingiteks Eesti selebritideks, et umbes keda peab nagu väga hoolega hoidma. Vähemalt selline kohtlemine nagu tuli lõpuks nad viisid meid. Mina olin siis tol hetkel ainult oma elukaaslega koos kahekesi ja siis teised tulid teiselt poolt, aga selda teed pidi siis seal Chengduust põhja poole, hakkasime sinna Yushu poole minema. Me pidime ootama, see oli ikka päevi, see võttis aega, et ühe päeva jooksul peatati kinni võibolla 5 korda, et iga 100 meetri tagant kohati läks nagu tihedamaks, et oli nagu järgmine checkpoint, et võtsid passid ära, hakkasid kontrollima ja siis mingi hetk minul tuli siis selline, kuidagi selline, et istume korraks siia jõe äärde maha, et ma võtan korraks aja maha, vaatame, mis saab, Ja siis minu kaaslane siis käis seal kuidagi läbirääkimisi pidamas ja siis Indrek ütles, et kui teil on passid käes, te võite minna, te olete vabad, nad ei saa teid kinni hoida, et see on nagu maanteepolitsei. Ja siis mina kuidagi ütlesin, et oi, aga te olete maanteepolitsei, et ma istun siin jõe ääres, et kutsuge jõe politsei, kui... Aga mis keeles rääkisid? Kas meie nüüd oleme siin? Inglis keeles nad siis nii palju mõikasid või? Üks inimene rääkis seal inglise keelt, kes tõlkis on ju... Et istun sinna kivi peal või kutsuge kivi politsei, et nagu ma ei jõua enam nende checkpointitega sinna kui jamada, või teeme lepingu, et me saame siit punktist läbi ja siis kõik järgmised punktid teavad, et me oleme juba läbi saanud, et me ei pea igakord 4 tundi ootama, ja siis hakkas juba pimedaks minema, siis nad ikka, et ei, et viime ikka tagasi ja lähme ikka sinna järgmisesse nagu võitna sinna eelmisesse külla või sinna suuremasse nagu asustusalale, et anname teile veel hotelli ja kõik. Siis ma ütlesin, et ei, et mul on kõik hästi, et ma siin istun siin kivi peale, mediteerin ja siis lõpuks oli nii, et me tegime selle lepingu, on ju hiina ja inglise keeles kahepoolselt allkirjastatud ja siis nad viisid meid ise järgmisesse edasi, siis järgmisesse külla. Aha. Ja politsei autoga. Ah, nii. Ja see sama mees, kes meid siis küsitles, siis oli, ütles, et vau, see on nii põnev kõik, mis te teete. Ja meie nagu mängisime, et me oleme selle nagu mesinädalatel on ju, et me lihtsalt reisime, et meil ei ole mingit kaamerat, me muidugi välja ei võtnud. Ja siis õnnestus näha ühte, siis kus mungad olid tänavatel, puu oli põiki ette pandud. Siis ma mäletan seda,
seda hetke, ma kaamerat muidugi välja võtta ei saanud sellel hetkel, et seal autos, aga kui ma kohtusin selle munga pilguga, kes nägi, et sõnum on juba jõudnud kohale, et ta sai aru, et meie oleme nüüd see värav, eks ju, sinna maailma, et me saame selle, et see sõnum, noh, saab läbi meie üks kõik siis kas suulisel teel või saame kirjutada või kuidagi sellest nagu edasi anda, et seal päriselt ikkagi nagu need rahutused toimuvad. Ja nad viisid meid järgmisesse siis nagu väikesesse külla, panid hotelli ja jätsid rahule. Järgmisel hommikul olid kadunud ja muidugi mõtlesime, et ilmselt on mingi sabarakk kuskil või panid kellegi meid jälgima või mis iganes on ja et kogu aeg on selline mäng. Aga me jõudsime siis nagu sinna Chokchenni, Indrek soovitas minna ka sinna Chokchenni kloostrisse, kus on rahvusvaheline nagu ülikool või noh, et nad nagu harivad seal nagu budismi alal, et selline ja kui me sinna jõudsime, võt, siis oli see, kuidas need mungad, no see oli oma, et teekond, kuidas me lõpuks hääletasime, mingid kohalikud kutid viisid meid mootorattastel sinna mägedes, sinna, aga see, mida ma praegu just tahaksin välja tuua, on see, kuidas seal siis mungad meid vastu võtsid, nad vaatasid nagu ilma imet, ütlesid, et augusti kuus oli see. Et üldse läbi saite sinna. Meil ei ole märtsi, 10. märtsist alates mitte ühtegi rahvusvahelist tudengit, mitte kedagi ei lasta siia. Kuidas te siia jõudsite? Noh, et mis? Et nad võtsidki meid vastu nagu mingit ilma imet, et praegu olümpiamängud just hakkasid, et kuidas te, noh, nagu mis ilmutuse läbi te üldse siia pääsesite? Et see kuidagi see tunnustus ja see vastuvõtt ja see kogemus, et sealt mulle jäi kuidagi mingi selline, noh, ka samamoodi see sama tunne, et nemad ei teadnud midagi sellest, mis seal oli nende checkpointides seal räägitud nende inimestega. Me lihtsalt olime nagu aukülalised ja kuidagi tehti mingisugune siis eraldi kutsuti kloostrisse sinna sisse, on ju, tehti mingisugune siis selline vastuvõtt või pühitsus meile, on ju, et mina täpselt nagu kõike seda nagu sellel hetkel ma olingi ise ka sellises, noh, nagu sa oled seal mägedes, eks ju, 3000 meetrit merepinnast kõrgemal juba oled kergelt kõrgendatud meeleolus, et ma lihtsalt hakkasin ise tajuma, noh, nagu ise ennast kuidagi teise nurga alt, et see ei tundunudki olevat nii kaugel meie enda kultuurist või nagu teadust, et see sama mantra, mida nemad laulavad, mulle veel kuidagi öeldi, et ma nagu olen mingi, mul on mingisugune side selle rohelise taaraga, et sealt koha pealt, et kuidagi tema nagu mingi aspekti emanatsioon või midagi sellist, et siis ma hakkasin nagu vaatama, et jaa, et noh, viskasin muidugi nalja, et jaa, et meil on ka taara Eestis, et me ei tea, noh, osad inimesed on neid paraleele tõmmanud nende vahel ka, et võibolla see jumal, noh, mis on need nimetused kuidagi on nagu seotud, aga siis mina, jah, sealt tagasi, tulin Eestisse tagasi ja siis jällegi juhuste kokkusõttumuse tulemusena. Minu onu oli võtnud ühendust, et tuleks lapselapsed appi minu siis isa lapsepõlve kodu maad piiriprotokolli kirjutama või rastama või nii, et alla kirjutama. Sellepärast, et seal oli kestnud kolm sugupõlve või kauem selline tõde ja õigus kuues osa või nii. Ja ei saadud kokkuleppele, kelle tamm on üks või teine. Ja siis need tammed sõnatses mõttes kutsusid mind nagu tagasi ja mina siis aitasin selle piiriprotokolli ära. Selle siis pärast Tiibetist tulek. Ja ma hakkasingi nagu sattusin siis, hakkasin seda sama filmi tegema, mida ma praegu lõpetan. Ja need kuidagi mõlemad viisid kokku sellele nagu ühendusele siis maaga, et ma pean noh, enda juured ikkagi siia maha ajama. Et ma võin küll tirutada ja otsida seda enda olemust üle kogu maailma, aga minu kuidagi hing või keha on kuidagi selle maaga ikkagi nii tihedalt seotud, et see kutsub lausa nagu ühenduma tagasi siia. Ja need tammed siis noh, tõid mind nagu siia Eestisse tagasi nii, et ma jäin. Ja praegu kuidagi see regilaulude lugu võibolla
ma arvan , et tänu sellele Tiibeti kogemusele on mulle hakanud avama siin noh , teatud sümboloogiat , mis on seisundipõhine , et need ja need avanevad teatud paikades , noh kas või kõige lihtsam näide on taevaskoda , on ju , taevaskoda , taeva eeskoda . Ja meil on olemas selline laul , regilaulu tüüp , mida just seal eriti Setumaal on päris palju neid , nagu näiteks Imeline koda . et kuidas minnakse metsa ja siis sööd sa seal siis mingit marjakest või tuleb linnukene mingisugusel kurval hetkel , noh , tihti on hästi palju neid seotud ka sellise kas vaeslapse lugu või kellelgi on midagi juhtunud ja ta otsib sellele lahendust ja siis ta jõuab sellisesse müstilise salapärasesse kohta , kus siis talle antakse kas siis vastuseid või toimub mingisugune ime tema silme ees . noh , natukene nagu see minu see budismi klooster , kuhu ma sattusin , et selline ja siis tehakse sinule nagu mingi austusväärne söök või mingi piduõhtu . et see mulle tundub , et on noh , seesama õpetus , et tegelikult me ei pea kuskile minema , meil on siinsamas kõik need asjad olemas . aga jah , tavapärast on ikka nii , et kusagilt , et just seesama ikkagi väljaspoolt nurk , et seal oma asjale vaadata ja sul oli siis Tiibetis ja sul pigem Tais , ma saan aru . jah , et eks neid ole olnud palju teisi kohti ka , aga Tai oli nagu kahtlemata seda . aga ma tahaks nüüd tagasi tulla selle juurde , sa ütlesid , et need standardküsimused , mis sulle küsitakse seal kolm nippi , mida saunas teha ja aga et kuidas sa ise ongi järgmine , et kuidas sa ise tahaksid rääkida sellest , mida sa teed ja mida sa pead oluliseks selles oma tegevuses ? et ma jah , kui ma tahaks pärimusmeditsiinist rääkida või maarahvameditsiinist , et siis võib-olla minu esimene nagu selline arusaam sellest on see , et see on ennetusmeditsiin . Et ja ma olen naljatamisi öelnud ikka , et kui peaks ütlema , et mis on Eesti pärimusmeditsiini filosoofia selline alustala , et siis jah , naljatamisi ütlen ma selle kohta , et see on mõnu. Ja see tundub jah , nagu peaaegu samamoodi , et jaanalind on Eesti rahvuslind. Noh , nagu meie inimesed on ju nii palju nagu harjunud nagu seostama seda , et kui on mingisugune religioon või et nagu , et siis mõnu , see tundub nagu sihuke kerglane , labane , et see nagu ei käiks kuidagi üldse sinna juurde . aga et selles mõnus on üks väga oluline komponent ja see on just see , et nii-öelda see pärimuses maa või täpsemalt jah , maakeeles siis öeldakse kurgemise mõnu . ehk see kurgemise ehk siis see tähendab noh , praegu öeldakse selle asemel kulgemine , aga et siis oli maakeeles on ta kurgemine , see kurgemise mõnu . Et see on hea kandidaat pealkirjaks . Et kui nüüd ükskõik mida sa teed ja sa mõtled selle peale , et selle asja sees oleks mõnu , mida sa teed , et siis hakkab asi edenema , siis tuleb sellest midagi head . Ja mis on nüüd selle taga nii-öelda võib-olla see kõige suurem asi on siis see , et kõike tehti selle mõttega , et homme oleks parem kui täna . No sa võid seda ükskõik millist asja , et kas ma teen seda praegust intervjuud või ma pühin põrandat või või söön või noh , mida iganes ma ka ei teeks , et ma saan iga selle asja juurde panna selle mõtte , et ma teen seda selliselt , et homme oleks parem kui täna . aga see on ka mingi sihuke üleüldine palveprintsiip ju võib-olla , eks ole . jaa , et tegelikult on see kindlasti on ta selline nagu noh , tõenäoliselt selline mitte ainult meie rahvale omane , vaid kindlasti väga paljudele , aga et just noh , nagu see maarahva käitumine , tegutsemine , olemine tuli just hästi ka palju nagu selle kaudu välja ja sealt tuli just siis ka see jah , et sul peab olema mõnus ja et kui sa tunned , et sul ei ole mõnus , siis noh , pigem noh , öelda , et pane siis kõrvale ja tee siis mingeid muid asju või siis leia selle asja mõnu ja noh , maarahvas
noh , paraku nüüd siin ongi nagu üks asi , millest peab , millest ei saa üle ega ümber kuidagi , kui maarahva nii-öelda meditsiinist rääkida või üldse nagu kommetest või tavadest , et siis see , kui me räägime maarahvast , siis me saame rääkida siin 1200 , 1300 , võib-olla kuni 1500 , siit edasi , noh . enne reformatsiooni . jaa , et enne , et seal oli nagu see , kus me saime nagu vabana käituda seda ja teha neid asju , mida me tahtsime . edasi , noh , oli meil ikkagi lubatud sedasi teha nagu , noh , nagu nõukaajal , et sa võid küll võib-olla kuidagi teha selle ära , aga siis sa , noh , riskid väga paljuga ja mõningaid asju üldse ei tohi teha . et ja siis , noh , nagu sellest johtuvalt nagu on meil nagu väga paljud asjad , mida meil praegu öeldakse , et see on justkui maarahva olemus või tema käitumisviis , et siis ta ei pruugi seda olla , ta võis olla nagu peale surutud . ja mina olen püüdnudki võimalikult palju tegeleda sellega , et mis oli enne , ega me ei tea ja meil ei ole nagu väga palju , et seda , mis oli enne , sellest me saame lugeda , noh , siin ongi , et võib-olla Karl August Hindre mingisugustest raamatutest ja Mait Metsanurgast ja et ega noh , nemad ka , kui palju nad tegelikult teadsid , kui palju oli see ilukirjanduslik niisugune , aga et me saame nagu seda aimu ja me saame nagu seda nagu tuletada , et kui ma tean seda ja siis ma tean seda fakti , et siis sinna vahele loogiliselt võiks jääda nagu see asi mm-hmm. et ja seega see noh , niisugune tore aeg , kus me saame öelda , et maarahvas tegi , et pani selle töö kõrvale , sellepärast et selles ei olnud mõnu , noh , see jäi ikka üsna nagu varasesse aega , et viimasel ajal tuli lihtsalt asjad ära teha . aga teisalt on ka minu üks šamanistlik õpetaja öelnud , et vaba inimene ei tee tööd , tema teeb ainult meeldivaid asju . aga et kuidas siis teha neid asju , mida on vaja teha , et need tuleb mõelda meeldivaks ja ära teha . et jah , et tõenäoliselt oli seal ka see printsiip , et Tom oleks parem kui tema . just , et aga et siis hästi tihti kasutati just jah seda , et selleks , et see noh , mingi asja mõnu kätte saada , just laulu . et oli see siis mingi heina niitmine või vaata kui hea osutus oli see jah või laevasõit ja sealt tuleb see sealt tuleb see kuidas see jõud tuleb ja rütm ja see regilaulu funktsioon tõenäoliselt siis eks ole see kindlasti töölaulude funktsioon oligi see et kõik koos ja ühe rütmiga ja siis saab nagu läheb niiöelda töö ja vile koos onju seal ta hakkab jah et selles mõttes ta on ikka nii huvitav , kuidas ta hakkab kerima ja ta kerib niimoodi , et noh , me laulame ka , mul ongi see , et ega ma pole viisipidaja kunagi olnud ja ma seetõttu olen alati tahtnud laulda nagu mu isagi , aga et pole saanud , et sellepärast , et ei pea viisi ja siis ühel hetkel , kui ma avastasin regilaulu , siis ma sain aru , et nii , nüüd on minu aeg tulnud . jah , selleks ei ole vaja konservatooriumisse minna , eks ole , et regilaulu . et ja nüüd me ka , et tihti oma massaažikursused või lõpetame siis mõne regilauluga ja siis ma olen ka vaadanud , et see on nagu sihuke kõrvauss , mis jääb pärast sul , et ei saa , lähed kodu poole ja muudkui kerib ja kerib edasi , et sa oled küll juba pool tundi tagasi lõpetanud selle , aga see muudkui kerib sul . Ja ketrab ketrab lõnga laulu lõnga et jah et siis kui nüüd veel sinna et millest tahaks selle pärimusmeditsiini või maarahva meditsiini juures rääkida siis üks tahk on ka siin see et eks ma ole ka natukene nahutada saanud osade nii-öelda folkloori inimeste käest või siis maarahva nii-öelda maausuliste käest võib-olla mõne käest
et sa tegeled ka ikkagi niisuguste nagu noh , et kas see ikka oli pärimuslik ja kas see ja jah , neil on õigus , et vot me oleme natukene selles kohas , et kus meil on nagu olnud suur hirm , et meie nii-öelda kultuur ja pärimus kaob . mina enam seda hirmu ei tunne . ma saan aru , et see ei kao kuskile , et see jääb . aga et selle kõrval on selline asi , et kuna ma tegelen ka siis inimeste tervisega , et ma püüan neid terveks saada ja muidugi eelkõige tervena hoida , et siis minu jaoks ei ole vahet , et kus kohas see teadmine mul saadud on , et kas ma sain selle Hiina meditsiinist või Ayurvedast või kuskilt Eesti pärimusest , et minu jaoks on see , et kui ma saan inimese terveks tehtud , siis see on number üks. Mm-hmm. Ja number kaks on see , et kui ma saan selle nii-öelda maarahva loogikaga seostada või selle mõtteviisiga ühildada , siis ma saan seda ka nagu enda omaks hakata selles mõttes pidama , et oma ravi osaks. Et kui ma näen , et see toimib ja et see läheb nii-öelda selle mõttelaadiga kokku, sest maailm on täis selliseid, noh, kas või see sama kõige tuntum taimmeditsiin taimassaas ei ole sugugi tailaste välja mõeldud, vaid hoopiski siis väidetavalt India ühe nõnda Buda ihuarsti välja mõeldud raviliis. Ja et miks ta siis Indias ei hakanud tööle see ihuarst Ivaka Prakha ehk doktor Shivaga, nagu teda kutsuti, et siis ta käis nii Indias, käis Hiinas, Laoses, Birmas, Tais, aga ainult Tais hakkas ta tööle. Teistes maades ta ei hakanud tööle. Sellepärast, et ainult Tais oli selline keskkond, sobilik nii-öelda selline mõtteviis, kus ta sai nii-öelda seda nagu viljakat pinnast. Ja nii on nagu näiteid nagu sadu ja sadu, kuidas nagu ühe maa välja mõeldud asi hakkab teisel maal tööle ja nüüd öelda näiteks, et ei, et see taimas saas, et see ei ole ikka mingi tai noh, ravi osa, et sellepärast keegi teine mõtles selle välja. Aga mis tähtsust sellel on, et keegi teine mõtles selle välja? Mm-hmm. Kui see töötab siin meie maal meie heaks. Mm-hmm. Et ja seetõttu on ka, et ma olen ka nagu selles, et noh, muidugi folkloori kogu ja asi on korjata võimalikult täpselt infot ja seda nii nagu kirja on pandud, tema ei saa väga palju improviseerida, mm-hmm. oletada, temal on fakt, et üks mõisahärra kirjutas nii või üks keegi seal pani selliselt kirja, kas see oli nüüd nii-öelda irooniaga kirjutatud, mm-hmm. oli see nali, kirjas on järelikult. Oli see nii-öelda järelikult on õige. Jah, järelikult peab nii kirja panema, et on õige ja nii ta oli. Et ja noh, paraku nii oli, et need, kes kirja panid, need ju tahtsidki tavaliselt, et noh, et meie rahvas oli ju väga pikalt nii-öelda tavamõistes kirja oskamatu, neil oli küll oma kiri, aga et noh, näiteks vöökiri ja mm-hmm. muud niisugused ja et ma, noh, ma ei tea, kuidas selle ruunikirjaga, aga et nii-öelda tavamõistes ja see, mida me saame lugeda, ongi nii-öelda nagu nende poolt kirja pandud, kes tahtsid seda näidata, kas mm-hmm. siis grotesksena, kuidagi ümberpööratuna mm-hmm. või ei saanud lihtsalt aru sellest. Ja. Et noh, kindlasti oli ka väga palju neid, kes tahtsid seda heas valguses näidata, aga nad ei pruukinud sellest nagu piisavalt kohe. Ja Ülo Valgu ja Merli Metsavahiga oli just sellest nendest teema, on mäletan, mis see number oli, aga mitte, tuletab meelde seda juttu, mis ma seal kuulsin. Ja. Et ja seetõttu jah, ma nagu olen ka alati siis öelnud, et ma saanki aru, et folkloristi ülesanne on nii-öelda võimalikult sellest faktis kinni olla, aga minu ülesanne on teistsugune, et minu ülesanne on püüda nii-öelda aru saada, et kus see tõde võis olla ja et kuidas tegelikult nii-öelda selle infoga toimetada, et kuidas sellega hakkama saada, kuidas seda kasutada inimeste hüvanguks. Ja teisalt ka siis seda, et
et meie tänased teod saavad kunagi pärimuseks. Ja meie pärimusmeditsiin hakkab olema 50 aasta pärast selline, nii nagu me praegu teeme, et ma ei tahaks küll, et meie esisad vangutavad pead, et me 200 aastat tagasi niimoodi mõtlesime raviviisi välja, et kas te midagi targemat ei olegi nüüd nagu sinna juurde mõelnud, et nagu ikka olete selle juures veel või? Et nagu, et minu mõelest on loomulik protsess, et kui inimene areneb, ta saab rohkem teadmisi, tal tekivad ka teised vajadused, et siis meie nii-öelda ka rahvameditsiin nii-öelda areneb edasi ja kasutab seda, mida on nagu vaja kasutada. Mm-hmm. Aga tahaks Agne käest küsida, sa kirjutasid seal oma loos nendest Lõuna-Ameerika ikarustest, on siis tervendus, võib öelda tervenduslaulud või? Võib küll, jah. Et kas see ei ole vale termin. Kas sa tooksid kuidagi neid, ütleme, meie, minu mõelest sa seda ka seal tegid, aga tuleb, see on huvitav teema, et otsida seal mingeid sellist ühist põhja. Võib-olla selgitada üldse veel uuesti lahti siin, kes on meiega, ei ole selle varasemalt, kes ei ole selle lugu lugeda. Mis asjad olid need ikarused? Ja kuidas see meie selle pärimusega haakub? Jah, näetad, kui mul üks osa minust... Sa räägi laulud, see ilus sööt tuli sealt. Vaatas sinna Tiibeti poole, siis teine osa minust on jällegi see kes metsades indiaanlast mängis. Ja kuidagi juhtus nii, et elude viis mind kokku põlisameeriklastega ja just mind hakkas kõige rohkem paeluma see Peru kokaama hõimu traditsioon, kus siis ma leidsin kõige parema õpetaja, kes suutis mulle ära selgitada, kuidas need päriselt töötavad. Seal nad siis kasutavad samamoodi laulude ja taimede juurde laule ja mõningatel juhtudel ka puhtalt laule, nagu oleks meie mõistes nagu loitsud, et see oleks sarnane nagu loitsuga pigem, ja et regilaul võib ka teatud mõttes, võibolla kui sa leiad õiged sõnad, siis sa võid sellest ka loitsu teha, eks ju, aga seal oli just teatud ja seal on võrdusmärk ka Tiibeti mantratega näiteks Indias samamoodi, et teatud haiguse puhul öeldakse sõnad peale, eks ju. Et see on siis sellele meele poolele. Üks asi on see, et ta vaigistab seda meelt ja sa kinnitad endale, et nii on. Aga teine asi on ka see, et sa nagu, et seal on samamoodi neid liigitatakse nagu, et need on nagu erinevad, et mõnel on vaja just nagu sellist head ja headust ja armastust ja võibolla sinna on jäänud mingi pingekolle või midagi kuskil kehasse kinni, et siis nad nagu sinna annavad nagu seda häid sõnu peale, aga siis teised on sellised, mida nimetatakse eesti keeles võibolla oleks öelda sellised ehmatavad mantrad, et kui on midagi, mis peab ära minema kohe, et siis nad sellele ütlevad ikkagi kohe, et mine ära kohe. Ja need ongi täpselt sellised sõnad, aga lihtsalt nende keeles nad siis ütlevad nagu teistmoodi või et see asi siin nüüd mine ära või tagane või taandu. Mm-hmm. Et sellised, et nad ehmatavad nagu selle haiguse, aga nagu taanduma, aga see ei tähenda seda, et need sõnad ainult ravivad, vaid nad aitavad kaasa sellele. Et ma seal artiklis tõin selle nii-öelda kujundina sellise arvutisüsteemiga sellise võrdluse, et arvutisse läheb ka viirus, eks ju, et seal on mingisugune konkreetne nagu programmi osa on häiritud, siis sinna on vaja teha seda nii-öelda siis seda viirustõrjet, eks ju, või siis sellist see programm üle kirjutada nagu uuesti. Ja siis need laulud ongi siis kas siis korrastavad või siis just, et nad võtavadki nagu lahutavad lahti selle struktuuri ja siis sa saab selle uuesti pärast kokku panna nagu. Et, aga sinna käivad juurde tihti peale ka täitsa selles mõttes nagu kas siis konkreetsed taimed, konkreetsed nagu raviviisid on ju, mida kasutatakse, et nad ei ole ainult
puhtalt , et see on selles mõttes ka terve teadus , aga ta on selline teadus , mis ei ole võib-olla meie teaduspõhisele meditsiinile nagu selles keeles , et nad aru saaks . animistlik ontoloogia on seal , eks ole yeah. , kui niimoodi moodsas keeles üritada siin rääkida yeah. , see kõik rajaneb seda animistlikul ontoloogial , eks , mis on ühildav , noh , mis on vastuolus selle praeguse ontoloogia , mida me võtame enesestmõistetavaks yeah. . aga mis on vaid mudel siiski . ja nad nagu ja seal on selline animism selles mõttes , et ka igal taimel on oma laul , et nad kutsuvadki need siis taimi , taimede vaime kohale , aga siis , kui seda taime sul käepärast ei ole , selle lauluga või siis , kui sul on see taim , et siis sa äratad nagu justkui selle lauluga selle , selle olendi seal siis sees ellu ja ta saab selle nagu see , selle nii-öelda olendi nagu abil siis ühildada selle meie süsteemiga . noh , mina ise nagu mulle tundus selline ahaa-moment Jeremy Narby selles kosmilises sius , kus ta võrdleski seda DNA-ga , et meil on ju sama DNA taimedega , et meil on noh , riisiga vist on mingi 50% või noh , no väga suur osa meie DNA-st ühildub taimede DNA-ga , eks ju , erinevate taimede . ja seal on , et see , need laulud ja taimed , nad moodustavad nagu , meil on ka regi laulus on nagu selline korduv paralleelismid , et selline korduv printsiip , et ta tekitab teatud mõttes ka sellise looklemise nagu , et sa lähedki võib-olla siis nagu mingisugusesse sellisesse nagu olekusse või seisundisse , mis sinu süsteemiga kuidagi nagu ühildub , sa oled ise sellises seisundis , et sa võtad paremini seda taime vastu ja siis see ravi toimib lihtsalt tõhusamalt . Et midagi sellist ma ise nagu võib-olla näen seal taga , et see ja temal oli ka täitsa selles mõttes ka noh , nagu toodud noh , nagu lugu ja võtmeprintsiipe ka , et kuidas nagu . see käis sul ka järsku läbi sealt loost või ? Võis olla küll , et seda ma olen , seda ma olen ise . või on see jutusaamist tulnud ? jah , et tajunud , et teatud taimede puhul , et meie kehas on siis sellised lukud ja siis nemad on nagu võtmed , et seda nad on nagu ka isegi täitsa vaadanud noh , nende taimede siis struktuuri kaudu , et sa vaatad läbi mikroskoobi ja näed siis selle taime enda mudelit , joonistad selle ära ja siis pärast vaatad , et meie vastuvõturetseptorid on täpselt samasugused ja siis lähevad nad kokku omavahel . et seal ei olegi selles mõttes suurt teadust vaja taha , et seal on lihtsalt nemad on selle saanud , selle teadmise otse metsalt , et see mets ongi nende õpetaja , nad nimetavadki näiteks suured puud on seal meistrid , noh nagu õpetajad , meistertaimed või meisterõpetajad . Ja nad saavad sealt teadmise , mida teha . Peru traditsioon , et nemad austavad puid nii väga , et nad võtavad neid kui õpetajaid ja nad saavad sealt teadmisi , mis ja suhtlevad siis nende samade lauludega . läbi laulude just ja nad saavad ka otse metsalt nagu või puult laulu , et nad saavad selle kaudu seda ja seal on selles mõttes on hästi tore , et seda siis rakendada , onju . Ja tore on see , et seal on ka ülikool kõrval , et nad on hakanud ka uurima seda , et kui ja väga paljudel juhtudel , noh , nii nagu meilgi seesama ennetus või pärimusmeditsiin , et kuidagi meie esivanemad ikkagi teadsid , et üks taim on millegi jaoks hea ja teine taim on teise asja jaoks hea . Tegelikult läheb väga kokku sellega , mis on meie nii-öelda maarahva arusaamad No, mõlemal pool on see animistlik ellusuhtumine , eks . et seal ühest küljest see animistlik ellusuhtumine , aga et noh , ma peaaegu nagu kuulan ja vaatan , et nüüd just üks meie võib-olla maausu selliseid suurimaid panustajaid , filosoofe ja Kalle Eller , kes just läks vanalateele siin nädal jagu tagasi , et tema on kirjutanud sellest väga toredasti ja et ühest küljest E-ga või Ar- E-ga Eller jah , Kalle Istvan Eller jah ja siin tuleb jah nagu mitu sellist paralleeli minu jaoks , et ühest küljest on tõepoolest see , et
et me kipume noh , mida , et kui nüüd vaadata , et mida lähemale siis tänapäevale , seda rohkem me tahaksime justkui , et me võtame selle taime seest mingisuguse aine , mis siis on kasulike omadustega , võtame selle välja , et noh , siis on ju kõige lihtsam , et me hakkame tootma ainult seda ainet ja patenteerimise aspekt on see . Ja siis lõpuks me ka sünteesime selle veel , eks ole , et me saame selle sünteetilise ja siis ühel hetkel avastame , et aga tegelikult see ju ikkagi nii hea ei olegi , nagu me alguses arvasime , et me ikkagi kasutame hoopis mingeid muid asju . Et tegelikult siis nagu visatakse laps koos selle pesuveega välja , aga nüüd vaadata nagu sinna animismi poole , et siis seal oli see , et see ainel ei olnud nagu noh , nagu otseselt mingit tähendust , tähendus oli taimel , taimel kui tervikul ja tema ja nüüd nagu selles mõttes , et nüüd tuleb ka siis see Kalle Elleri nii-öelda jutt , et maarahvast ei ole ilma sidemeta , et maarahvas tegelikult või maausk tekibki ainult selliselt , et sul on side , siis side kas maaga , side kas puuga , mingisuguse taimega , mingisuguse kohaga , teiste inimestega , et selle sideme kaudu ongi nagu põhimõtteliselt see maausk määratleda. Ja see selleks , et sa noh , nagu üldse mingisugust taime hakkaksid kasutama , siis sa pead looma kõigepealt sideme selle taimega , sa saad aru , et mis see taim sulle siis nii-öelda tähendab , kuidas ta sinusse kuidagi suhtub . Et iseenesest noh , ongi , et taim on siis jälle osa siis nii-öelda mingisugusest ökosüsteemist , et noh , näiteks metsast ja siis noh , metsa siis lõuna pool siis olid ütleme siis metsa ema , metsa isa , põhja pool olid siis haldjad , et siis ja noh , tema oli mõnes mõttes see , kes oli nagu selle meie jaoks nagu selle ökosüsteemi sümbol . Et kui me räägime nagu noh , näiteks metsa emast , et siis tegelikult noh , me räägime kogu sellest ökosüsteemist ja nüüd , kui me noh , nagu tahame selle taime käest midagi , siis me kõigepealt nii-öelda nagu noh , nagu kogu selle suhestumisega sinna ökosüsteemi pöördume selle taime poole , tunnetame teda ja siis vaatame , et milleks ta saab kasutada . Ja nüüd ongi , et mida ja need laulud siis aitavad just seda emotsionaalset sidet ju tekitada , ma kujutan ette . Ja see ka , et mis mulle ei meeldi , on see , et kui näiteks taimeravi puhul hakatakse rääkima sellest , et ütle nüüd kolm taime , mis viirushaigustele mõjuvad . Et jaa , muidugi , loomulikult saab niimoodi öelda , aga see ei ole nagu tablett , et nagu see on nüüd kurguvalu tablett , see on kõhu lahtisuse tablett , on ju , et sa noh , see taim toimib niivõrd hästi mitmele asjale , et noh , võtame kas või sellesama , mis siin jutuks oli , see raudrohi , et raudrohi ühest küljest on ta võib-olla kõige esimese asjana hoopis seedesüsteemi korrastaja , et ta on väga hea seal sapile , maksale , aga et teisest küljest noh , teda teataksegi võib-olla kõige rohkem just selle järgi , et tal on ained , mis siis aitavad verejooksu kinni panna , et näiteks noh , just sellepärast ta raudrohi on , et ta on nii-öelda rauahaavade nii-öelda raviks üks parimaid asju , et ja noh , kuna ta on kibe ja enamus taimed on kibedad , mõrudad , siis see on ta suure tõenäosusega ka immuunsüsteemi väga hea nii-öelda toetaja . Et selles mõttes , ja nüüd , kui sa hakkad inimesele midagi soovitama , siis noh , et loomulikult kui sa midagi ei oska , siis sa loedki , vaatad , et ahah , seda on ju , aga nüüd mis teeb siis nii-öelda taimetarga , on see , et see taimetark ongi tark ja ta saab aru , et noh , nagu milline taim sulle võiks sobida sinu noh , oma olemusest lähtuvalt , võib-olla selle taime olemusest lähtuvalt , ja ta hakkab siis selles mõttes neid asju kokku panema , noh , ja lisaks siis see , et mida võib kokku panna ja mida ei või kokku panna ja kui kaua seda siis keeta ja kõik muu sinna juurde , see on siis nii-öelda nagu tehniline asi , et aga jah , et
et ei tahaks jah , et see läheb niisuguseks kuidagi mehaaniliseks see jah ja, ja seal ja. Mille , mis oli minu jaoks hästi huvitav , oli see , et , et see traditsioon , kuidas siis nagu nii-öelda taimetarkade õpilased õpivad neid taimi tundma , on see , et , et võetakse nüüd sa räägid ikka sellest perust , jah ? Võetakse maha kõik stimulandid , et sa võetakse maha sool , suhkur , sa sööd ainult see on see dieta nii nagu, jaa, nii nagu ta on . ja seda võib , või ja siis võetakse üks puu korraga või taim korraga , mida siis nad õpivad , need , mis on siis need õpetajad , kuidas nad need teadmised saavad . Ja kui ma ei eksi , siis minu meelest just kirjutas ühes nendest taimeraviraamatutest Kristel Vilbaste ja Ain Raal , mis on välja andnud , oli samamoodi sissejuhatuses , et nii ka meie esivanemad , et eesmärk on ju saada otseühendust selle taimega , mida sa manustad . Ehk siis , et kui me oleme ülestimuleeritud vürtside , soolade ja kõigega , siis meie maitsemeeled on , nad ei , me ei saa täpselt aru , mis meie kehasse tuleb ja mida see toimetab . Ehk siis , et see võtta võimalikult puhtaks see pinnas ja siis esiteks su keha omandab selle taime nii-öelda mis iganes siis seal on need mineraalid või valgud või need ained , mis ta sulle annab , aga siis ka seda õpetust , et sa saad aru , mida ta sinuga räägib , mis olend sinu süsteemi on tulnud ja et samal printsiibil on meie esivanemad kunagi teada saanud , noh , nad ei käinud , eks ju , nutitelefon käes , taimede välimääraja raamat taskus , on ju . Nad said kuidagi aru , mis ta millekski hea on , ilma et nad oleksid pidanud seda kuidagi õppima või otsima väljastpoolt . eriti kui mõelda veel seda , et enamus nendest headest ravimtaimedest on väga mürgised . et nad pidid ju kuidagi selle kogemuse saama , eks ole . Ja see ei ole ju väga koguses palju erinev sellest , mis seal džunglis toimub , eks ole , probleem on sama põhimõtteliselt . Ja seal on see kuidagi nii huvitavalt , no see muidugi seal on see lihtsalt see džungel on niivõrd palju kirjum ja seal on noh liigirikkam ja seal on need ka võib-olla selle tõttu , et noh , nad on ka nagu mingis mõttes ka võib-olla tugevama mõjuga või noh , et see manustamine peabki olema nagu hästi doseeritud , et noh , näiteks mina olen ise kogenud lihtsalt sellepärast ma hakkasin sellesse nagu sellega tegelema , et minul oli peale sünnitust oli noh , kui keha oli nõrkus , hemoglobiin oli hästi madal , onju , verekaotus ja siis noh , laps oli juba 2-aastane , ma olin proovinud kõikvõimalikud noh , mis iganes superfoodid ja nemad tahtsid mulle juba raudaveeni süstida , millest ma muidugi keeldusin . aga noh , see , ma ei hakka muidugi tema meditsiini siin materdama , onju , aga minul oli lihtsalt see hematoloogi konsultatsioonil ma lihtsalt sain aru , et see võtab niikuinii pikka aega , et ma võin siis nagu proovida nagu enda moodi . Ja ma tasapisi tõusis ja kõik selles mõttes nagu läks paremuse poole kogu aeg ja jõud kasvas , aga siis ma sattusingi Peruusse ja tegin ühe sellise puu nagu Chihuahuaco siis 10-päevase kuuri dieeta . ja selle pärast keegi teadja soovitas sulle . Ja pärast seda sattusin kohe mägedesse , mul laps oli 2-aastane , panin lapse selga , läksime mägimatkale , tulin tagasi , tegin veel 2 aega sellega kodus ja see jõud , mis sealt tuli , oli , ma tundsin ennast nii nagu ma siis , kui ma käisin 3 korda nädalas võitluskunstide trennis , noh , lihasmass ei kasvanud nii tugevalt , aga see noh , kapitaalne jõukasv lihtsalt nii lühikese aja jooksul , kui ma olin proovinud kõikvõimalikke , noh , ka maailma parimat kama , onju . aga see oli mingi selline nagu , noh , ta oli nii võimas edulugu minu jaoks , et kahjuks ma ei teinud verepilti enne ja pärast . Mul oli küll selles mõttes , mul verepilt oli sellest pärast sünnitust , aga just enne dieetale minekut vahetult oleks võinud teha , et seda oleks saanud nagu siis oleks olnud nagu kohe nagu see tõenduspõhine materjal ka , aga minu enesetunne lihtsalt on see , miks ma sellesse uskuma jäin ja hakkasin lihtsalt uurima , et mis selle taga oli . No Aurora sündis 2016 , nii et 2018 ilmselt siis sügisel . vara veebruaris jah , 2018 siis . Vaata , sihuke kogemus jah . mul on ka iseenesest üks selline õpetlik lugu rääkida , mis võib-olla seda
nagu meie tänapäeva nagu sellist mingisugust olukorda lahti seletab ilusasti. Ja see on see, et nõukogude aja lõpus võib-olla keegi mäletab, oli selline asi, et oli talongid ja talongidega sai igasuguseid imelikke asju. Et lisaks suhkrule ja kohvile sai ka näiteks limonaadi. Kus juba aegu ligavad, seda ma mäletagi. Ja, et noh, et ma ise limps oli ka talongi peale, võis olla. Ja, et noh, ilmselt kui magusjook või mida iganes, pikalt seda ilmselt ei olnud, aga mul on see väga selgelt sellepärast meeles, et ma olin siis Eesti koondises laagris Käärikul ja toodi siis meile kastidega neid limonaadide sinna, et kui no oldi siis meile nii-öelda Eesti koondise jaoks saadud seda. Ja mina kui maa poiss, minul ei olnud nagu üldselt sellist asja, et ma oleks saanud nagu magusat liiga palju, et meil oli üldiselt autopood, käis autolavka, käis siis nii-öelda nagu käis seal küla juures, ema käis korra seal siis toomas, tõi nädala jagu siis toitu ära ja noh, siis sel päeval sai magusat süüa. Järgnevate päevadel mitte. Noh, niukest ikka need, nii nagu eestlastel tavaks neid magustoite tehaks ikka tehti, et oli küll oli pubertit ja sellised asju, aga noh, nagu sellist limonaadi ja nagu võibolla saiakese ja üks asju või komme väga, väga ei olnud. Ja siis noh, kui nüüd järsku oli juulikuu, oli igistasin nagu loom seal, eks ole, jooksin seal võibolla 20 kilometrit imitatsiooni mägedes, et siis näed õunalimonaadi, Eesti õunalimonaadi, noh, loomulikult mina kui maapoiss kallasin siis üks kaks liitrit seda endale siis järjest sisse kohe. Et ja ühel hetkel olin Kärnas. Uh-huh. Et sügelesin ja mõtlesin, et mis nüüd on. Seal oli veel tookord selline võimalus, et on lutikad, kui ma siis proovisin neid lutikaid üles leida seal ja et noh, et see on kõik sellest ja aga siis ühel hetkel sain siis aru, et noh, et ilmselt see on sellest ja rohkem. Et see magus jook siis. Ja, et see magus jook, et sellest olen ma siis Kärnas. Aga mis siis juhtus oli see, et pärast seda ei kannatanud ma enam Eesti õuna. So. Ja noh, et mingit välismaa õunu isegi sain süüa natukene. Aga Eestis ta see, millega ma olen üles kasvanud, mis mulle nagu kõige rohkem on alati meeldinud, seda õuna ma ei saanud, sellest hapukat magusat õuna. Ja minu jaoks oli siis see nagu taipamine sealt see, et meil ongi tõenäoliselt niimoodi, et kuidas meil organism nii-öelda vaenlased leiab ülesse, on see, et kui ta avastab, et mingi asi hakkab talle ohtlikuks muutuma, siis ta blokeerib selle ära, et ta nii-öelda selle sisse tulemisel, et kas ta siis proovib nagu seda muuta vastikuks, panna oksendama ja kui sa ikka seda teed, siis kärnasind, eks ole, et sa, noh, sa lihtsalt füüsiliselt ei saa seda nagu enam, ei taha seda enam võtta. Mm-hmm. Ja et kuna seal selles õunalimonaadis tookord tõenäoliselt siis ikkagi mingisuguseid õunaga seotud osi oli, et siis mu organism reageeris sellele, et õun on ohtlik. Et see Eesti õun on ohtlik, et tõenäoliselt siis see seis sel hetkel oli nagu selline ja ma ei saanud aasta kümneid pärast seda Eesti õuna süüa. Ma muidugi sõin ikka aega, et ja olin Kärnas ka, aga mul nii maitses. Need Eesti õunad ajasid siis? Jah, lihtsalt Eesti õunad. Ja mingisugused välismaa... Kärna ikka, jah? Jah, ja et mingisugused välismaa õunu, need täiesti sellised magusaid, neid sain isegi süüa, aga vaat Eesti õuna ei saa. Ja mis ma siis tegin, oli see, et küll kahju, et see taipamine nii palju hiljem tuli, et tegin paastu. Mm-hmm. Ja paastust hakkasin siis selle sama Eesti õuna mahlaga välja tulema. Et jõin vett ja siis hakkasin vaikselt niimoodi lisama sinna natukene. Võtsin õuna, pressisin ta lihtsalt nagu mahla välja ja hakkasin seda vaikselt juurde panema. Ja pärast seda mul ei ole enam õuna allergiat. Mm-hmm. Et aga kui me nüüd hakkame mõtlema, et mis on nagu põhilised, millest inimestel allergiad on, šokolaadist, maasikas, on need põhilised maitseained, mida lisatakse igale poole nii-öelda, noh,
sellistes asjades , mis ei ole tervislikud , et lihtsalt neid maitseid ja siis organism ei saa enam aru , et tegelikult maasikas ei ole kahjulik , vaid et noh , nagu , et see oli just lihtsalt nagu see , mis sinna juurde pandi . no on seesama , mis sina rääkisid just , et see ülestimuleerimine , kes et ka , et noh , et hästi tihti on nagu see , et küsitakse ka , et mida , millega veel saaks turgutada oma organismi . siis ma olen ka öelnud , et minu näiteks seesama šamanistlik õpetaja , doktor Padilla , et tema ütles niimoodi , et kui inimene on näiteks hommikul vara tõusnud ja terve pika päeva kotte vedanud ja ta on sellest totaalselt läbi , siis ei ole mõtet talle anda ei tablette ega nõelu panna , vaid saada ta lihtsalt puhkama . ja sama kehtib ka siin , et ei ole meil vaja kogu aeg stimulante , ei ole vaja et see veel , paneme sen-senni , paneme seda just kogu aeg juurde . meil ei ole vaja boostida nagu seda organismi kogu aeg sinna nagu veel ja veel , meil on vaja puhata . Et ja siis muidugi , et on mingisugused perioodid , kus sa tunned , et emotsionaalselt oli juba raske aeg , mingid asjade kokkulangemised , jaa , ma võtan siis mingisugust asja , mis turgutab mu organismi , aitab sellest hetkest üle , aga et siis ma pärast ka puhkan . Et ei ole see , et ma kogu aeg mõtlen , et kust veel saaks nagu juurde panna , et pigistada veel . uni on ikka see suur abi ja ma mõtlen . jah , et nagu selline heas mõttes selline ongi vaja , et inimene sanatooriumisse saata , kui ta saab et noh , kas uni ja noh , tegelikult ongi ju lihtsad asjad need , mis , et mida ei ole võimalik nii-öelda rahaks teha , sellepärast neid ka ei räägita , et uni , puhas vesi , puhas õhk , liikumine , et nende eest on raske raha küsida , et selles mõttes keegi neid ei propageeri väga . aga noh , need on need kõige alused , et kust see tegelikult see tervise tuleb , et ega siis . jah . just see liikumine , seda ma olen . ja tuleks ikka metsas käia , et minu meelest nagu hästi tore regilaulude puhul on see , mille folklorist Madis Arukask on välja toonud just , kes on uurinud ka meie sugulasrahvaste regilaule , et see meie metsarahva teadvuse seisundi muutmise koht oligi mets , et kui sul on mure ja sa ise vastust ei leia , sa ei lähe terapeudi juurde , sa lähed metsa , kõnnid seal ja siis ongi noh , et kas siis tuleb see kuskilt , siis seal on mingi linnukene või mingi mesi mumm onju lendab mööda või siis ongi , sööd mingeid taime , et sa saad sealt selle vastuse tegelikult , et see lahendus tuleb metsas käies metsalt , et sa lähed , pöördud sinnapoole . seal on noh , kindlasti on seal põhjus tagajärg seoste ahelas ka see lihtsalt , et sa lähed , puhkad välja oma mõtetest onju , see on ilus roheline ja hingad värsket õhku ja kõik see , aga ka see , et sa näed teises perspektiivis seda , mis kodus , kodune probleem oli  ja et noh , ma ka , et mul on nagu viimase aja nagu üks selline taipamine või nagu üks selline ravivahend on manaravi . et ja noh , selle järgi , kui ma nüüd vaatan ka , et siis et seal on nagu siis erinevad nagu arhetüübid , mille kaudu me siis ravime ja noh , praktiliselt kõiki arhetüüpe on võimalik nii-öelda loodusega ravida et nagu üks komponent , mis nagu kunagi ei peta , on , et mine loodusesse et selles mõttes on see jah nagu hästi huvitav tõdemus . jah , millegipärast tuli mulle meelde ka Mikk Sarv , me kunagi otsisime metsa laulupeole , seda on nüüd vist 3 või 4 korda vähemalt on toimunud väike selline regilaulu metsalaupidu seal Hüpassaare rabas . ja kus mina olen ka laulmas käinud , ma arvan küll , ikka see on iga aasta toimunud kuskil juulikuus . ja seal ja siis me otsisime neid metsaga seotud laule ja ma mäletan , ma helistasin Mikk Sarvele veel enne , see oligi viimane kord , kui ma temaga rääkisin , enne kui ta lahkus , ja küsisin , et soovita mingeid häid metsalaule ja siis ta ütles , et tead , et meil seda metsa hakkab siin väheks jääma , onju , sa peate laulma sellest , et pole vastulauljat enam . seal on üks regilaulu tüüp täitsa , pole vastulauljat , et muidu on ju mets , see on nii loogiline , mina olen ise niimoodi laulnud , et sa hakkad , lähed otsa , onju , hakkad laulma ja laulva , metsad kajavad sulle vastu , sa ise kuuled enda laulu vastu ja
kümmekond aastat tagasi oli see võis olla 6-7 kaja tuleb sulle ka, nagu niimoodi metsad kajavad vastu ja, eks ju ja nüüd on jäänud kaja väiksemaks enam ei ole me pole vastulauljat et see on ka et mets laulab sulle vastu et metsast tulevad sulle teadmised et mets on noh ta nagu peegeldab sulle mõnes mõttes sind ennast see on nagu nii ilus kujund minu arvates et annab sulle täpselt seda mida sina vajad sellel hetkel ja sa pead lihtsalt märkama et noh koduõuel samamoodi ju iga aasta ei kasva samad taimed et millegipärast just mingil aastal tulevad täpselt need taimed onju et mõned taimed on mitmeaastased eksju et mis aastal sa saad juuri ja mis aastal saad õisi või seemneid onju et tuleb jälgida seda mida see mets või loodus sulle parajasti siis vastu kajab vastu annab ja no mul tundus jah see animistlik mõtlemine ta justkui tuleb selle ökoloogilise mõtteviisiga mingis kujul jällegi uuel kujul võibolla tagasi et on väike lootus vähemasti et see ökoloogiline mõtteviis ju peaks vastandama sellele mehhanitsistlikule või mehaanilisele tajuviisile millest me siin nakatanud oleme ja millal me tõenäoliselt kannatame üha enam et kuidas see olen sellega väga sama meelt et ma tunnen et see selline üldine vaimsuse kasv et see nagu läheb kokku selle animismi printsiibiga et just nimelt et suhted on mitte lineaarsed vaid tulevad sealt kus me ei oska isegi aimata või seosed ja selles mõttes ongi ka miks võibolla see tai mind tookord nii palju paelus et tais on harukordne selline kombinatsioon et seal on budism ja animism koos et animistlik budism on seal nagu religiooniks tegelikult budism ja animism koos ja muidugi et seal on niimoodi et igal perel on siis niiöelda see maja haldjas ta on teinud siukse väikese majakese kuhu ta siis annab toitu ja ta päriselt annab ka et see ei ole nagu mitte see et ma nagu mängiks midagi ja isegi kodutud kui neil ei ole kodu siis jällegi väga huvitav siin just see et mis nad teevad nad seovad lindi puu ümber et see oleks niiöelda nagu nende maja haldjas siis et nagu ja et on isegi selline rahvusvaheline nagu selline suur skandaal teada et kui Bangkoki uut lennujaama ehitati et siis seal hakkas toimuma igasuguseid anomaaliaid ja jamasid ja oligi see et kutsuti preestrid kokku ja öeldi et tõesti see on ehitatud surnuaedade peale ja et siin ei ole nagu kombestikuga õieti käitutud ehitati sinna väga võimas suur selline nagu majahaldja kodu ja toodi sellele iga päev siis andi ja nüüd on kõik jälle korras et selles mõttes on ta niisugune huvitav aga noh meil on ju ta täpselt samamoodi et oli ju see hukkavakk et kuhu siis pandi tallele et ega need paralleelid on ju hästi sarnased jaa mul tuli kui ma õppisin tegin ühe kursuse läbi Tiibeti mantraravi kus nad siis rääkisid ka taimedest inimese organismist ja siis kuidas need mantratega ja loitsudega on seotud ja sealt tuli lihtsalt selline väga tore ahhaa moment et nemad kasutavadki kas siis vett mingit kas giid või mingit õli ja siis soola et olenevalt sellest missuguse haiguse puhul eks ju tegemist on et meie ju ka paneme saunas soola peale või siis paned mett onju et mingite teatud asjade puhul ja siis seda mantrat siis lauldakse noh teatud arv kordi ja siis see nagu puhutakse sinna sisse onju sellesse vette onju et sa annad nagu sellele noh nagu meil et ka puhutakse see on see sinu hingeõhk või see hea tahe onju ja sa väestad nagu sellega seda ja siis samamoodi puhuti soola peale ja siis mul tuli et aga meil öeldakse ju et soolapuhujad on ju need kes ei tea mida nad teevad aga nad ikka tegelikult teadsid väga hästi mida nad tegid sellepärast et seal samamoodi puhuti peale ja anti need oma loitsud ja sõnad et see on küll väga tore jah et ma kuulen et mujal ka neid soolapuhujaid on olnud et ma olen ikka soolapuhujatest alati rääkinud et need olid väga tõsised ja auväärsed tegelased et soolapuhumist oli jah nagu minu niiöelda noh mida ma olen kuulnud siis nagu kahte varianti et üks oli siis
see , et võib-olla olete teiegi lapsena nagu teinud sellist asja , et niimoodi läbi varruka puhunud niimoodi , et läheb kuumaks et siis vanasti tehti siis sellisel puhkudel , kui näiteks oli südamehaige , et oli nagu noh , inimene oli nagu minekul , et tal oli nagu piiri peal , et kas jääb ellu või mitte , et siis üks selline meetod oligi , et südame koha peal , et tihti võeti siis soolakott ja läbi siis selle soola puhuti seda oma hingeõhku , et anti nii-öelda nagu seda oma hingega veel nagu seda viimast jõudu sinna juurde . et see oli siis nagu üks versioonidest . ja teine oli siis see , et see noh , mingil hetkel need loitsud keelati ära , et need olid võrdusid nõidumisega . See oli siis kiriku poolt tõenäoliselt . ja siis kasutati nii-öelda seda niimoodi noh , ilma hääleta lugemist , mis siis võis natukene olla sellise puhumise laadne et kus siis nagu mingi koha peale nii-öelda nagu noh , maigutati suud ja hingeõhku tuli onju sosistati onju . millal see loitsude keelamine oli , kas sa seda oskad täna see on üks huvitav see pandi nõidumisega ühte patta siis , eks ? pandi nõidumisega ühte patta ja see läks enam-vähem samale ajale , kui oli need libahundi protsessid , et see on minu jaoks üks selline ka väga huvitav teema olnud . et see alguses olid ju libahuntlus oli noh , selline rahvatraditsioon , kus mõisahärrad ei osanud ka siis nagu kohe reageerida , et kui noh , inimene siiralt ütleb , et ei , et ma pole nõidumisega tegelenud , et ma käisin libahunti jooksmas , et no mis sa siis ikka inimesele vastad , on ju , et hurjutad natuke , et oi-oi , see küll ilus ei ole , aga see nagu alguses seda nagu mõisteti veel , võeti nagu kergendava sellise asjaoluna , aga et siis mingil hetkel , kui ikkagi mõisnike karjadest hakkas väga palju vähemaks neid jääma , et siis mingil hetkel ta võrdsustati nõidumisega , aga et muidu on teada , et hea peremees jättis teadlikult , et see oli natukene nagu selline noh , kuidas seda siis öelda , valla vaeste eest hoolitsemine , et selline , et jäeti suurem siis nagu jõukam talupidaja jättis siis teadlikult mõned loomad , et siis see , kellel seda süüa on vähe , et tema siis noh , varastada ei olnud ilus , aga kui sa tegid seda nii-öelda sellise libahundi kombel , et see oli noh , nii nagu on ütleme siis hane jooksmine või mordikas või mordi noh , see ongi , et Kadri vot huvitav , seda paralleeli mul ei ole olnud ja et ta oli noh , et seda , sellest on räägitud küll , kuidas ilusad naised nii-öelda lambaid murdsid , aga tõsi on see , et käisid noh , vahet ei olnud , kas ta oli mees või naine , ilus või inetu , noor või vana , et nad käisid tegemas siis erinevaid selliseid väetoiminguid ja et võib-olla see karja murdmine oli sellest kõige noh , nagu võib-olla vähem olulisem või võib-olla nagu selline noh , auväärsem , võib-olla kõige vähem auväärsem et noh , et sellest on ka räägitud , et kuidas peremees läks metsa , tegi oma rituaalid ja oli sulasest pool tundi varem kodus , eks ole , et noh , keda see huvitab , aga see , et üks ilus naine kuskil lambaid on murdnud , see on ikka see , mis kirja pannakse , eks ole . Aga kena , meil on siin jäänud veerand tundi , aeg lendab kiiresti , jah , seltskonnas olen pannud tähele ja leian taas täna kinnitust , et veerand tundi jäänud , et millist rolli teie arvates rituaalid mängivad üldse meie elus või millist nad peaksid mängima , või et ongi rituaalid selline viimane , et hakkame Agnes pihta seekord . jah  siin Alari jutu taustal mul just rääkides sellest samast , et see soola puhumine oli tegelikult päris suur tarkus ,
päris suur oskus , et kuidas on mingid teatud sõnad on pööratud negatiivsesse valgusesse ja üks nendest sõnadest on ka müüt. Ja müüt , et see on ju müüt , see ei ole ju tõsi . ei ole teadus , ei ole tõenduspõhine . Ja selles on minu meelest , kui ma , mida rohkem mina , ma võib-olla ise olengi ennast nagu kuidagi praegu , et see üks minu aarete otsimise koht , et on nagu , kas siis nagu arheoloogia regivärssides on ju , et regiarheoloog või siis müütides. Ja need midagi annavad mingit sellist sissevaadet või nad on sellised väikesed pilud , kust kaudu saab siis sinna jälle minna sinna sellesse müütilisse aegruumi. Ja mul on tunne , et rituaal on ka üks selline viis , millega saab selle aegruumi kuidagi kättesaadavaks teha. Et see sama teaduse seisundi muutmise koht , millest ma rääkisin , mis mets on , milleks mets on hästi hea ja selline loomulik pühakoda kohe olemas, aga lihtsate koduste tingimustega inimesed saavad sellega enda sellist seisundit muuta, et jällegi vaadata mingile küsimusele teise nurga alt ja luua endale see noh, selline püha või sakraalne ruum enda ümber, millest nad siis nad, kus nad siis saavad selle turvatunde või mingisuguse hea vastuse, et, et see võib täitsa olla selline igapäevane asi, mida inimesed teevad, noh, mida võib ka nimetada selliseks harjumuseks või ebausuks, aga, aga need on sellised toredad asjad, mis minu mõelest võiks täitsa igapäeva elu juurde käia. Aga sellised suured rituaalid, no need on, need on need müütilised väravad, et rituaali läbi tegemine ise ongi juba see sama maailma uuesti loomine. Asso Krull on sellest hästi toredalt kirjutanud, et, et nii kui me hakkame jälle laulma, võtame jaanipäeval jälle tule laulu üles, juba me loome jälle uuesti selle päikesega ühenduse, selle vana maailmaga, kes siin on elanud nende inimestega, selle paigaga, et meil tekib see ühendus ja selle, just selle igavikulise aegruumiga või mida tema on nimetanud muinasune ajaks. Et see või siis müütiline aegruum, mis siis võib-olla sellises humanitaarteaduslikus mõttes oleks iga öelda. Ja kuidas olid seda viimane? Müütiline aegruum. Aha, müütiline aegruum. Ja muinasune aeg oli see asvane. Muinasune aeg, jah. Tema on seda aborigeenide dreamtime'i tõlkinud muinasune ajaks, mis minu mõelest on väga ilus. Terve. Teine välja, mis ma siljuti kuus, et Kronos transformeeritakse Kairoseks, mis on need kaks sõna, mida kreeklased kasutasid aja suhtes, et üks on see jumalik aeg ja teine on newtonlik aeg. Ja seal oli veel Aion ka üks tegelane, et seal on nagu, siis Aion oli see igavikuline aeg ja siis Kairos oli see hetk, praegune hetk, et seal ongi nagu, üks on nagu lineaarne aeg, üks on selline no, igavikuline on aeg, kui selline spiraalne aeg ja siis üks on praegune hetk, mis pidevalt lihtsalt jätkub. See on nagu see, kuidas vähemalt ma mäletan seda. Ja et müüt ongi siis nagu, noh, nii-öelda, et kui me rituaali teeme, siis me siseleme sellesse müütilisse aegruumi, et see rituaal on just kui nagu värav sellesse, kus siis muutus saab toimuda või, või toimub mingi selline ühendus selle ülemise sfääriga. See on see minu, vaid mina Eesti regilauludes otsingi seda sidet nende ülemiste sfääridega. Ma mäletan, ma olen Argo Moorilt ja mitmetelt Ülo Valguga rääkin, nemad on uunid seda allilma ja muudkui seda keskmist ilma ka, aga seda ülemist ei tea nagu eriti keegi. Ja siis ma seal niimoodi tuhnin nendes sadades tuhandetes regilauludes ja ma arvan, et just see, see meie rahvas on ikka olnud see tähti vaatav rahvas, et me peame ikka panema tähele asju ja üles kirjutama sinna tähtede peale. Et sellised tooma tagasi need oma meie väikesed pisikesed igapäeva elurituaalid. Et sa võid veel küsida seda küsimust uuesti, sellepärast ma jään nüüd nii kuulama, et mis selle rituaalidega see... Ja rituaali üldse, et, mis, see, kuidas, see, kuidas see, mis on ta koht meie elus või et lihtsalt purgata palli nimega rituaal. Et rituaal siis maakeeli on taig. Taig, ahah. Taig, taia. Ja need... et võib-olla nii nagu see side on üks asi, mis iseloomustas maa
mausku , siis samamoodi olid siis need taiad või , või sellised rituaalsed toimed . Taig ütlesid , et G-ga , mõrk R . just mm . -hmm. Ja neid , noh , jah , et kogu , kogu see elu oligi täis nagu , või noh , ka praegu , et võiks samamoodi olla täis , et need , need on nagu sellised toetuskohad , et mida , kui on mingisugune tegevus , mida sa kordad ja ühtemoodi kordad ja ta on selline positiivne tegevus , et siis ta hakkab võimenduma , et ka sellepärast , et ega loits , et iseenesest mul oli tükk aega nagu see , et selline tunne , et ma , mulle meeldiks nagu loitsu ise välja mõelda mm-hmm. et miks ma kasutan nagu seda , seda , mida on varem , sest ma ei saa nagu tihti aru ja sinna on pandud veel mingisugused lisandid kellegi jaoks , et ära peita ja ma ei pruugi seda nagu tähendust õieti aru saada . aga ma saan küll nagu sellest aru , et kui nüüd on nagu üks loits , mis on tõesti võib-olla nagu paarsada aastat või veel rohkemgi kasutusel olnud , mida on tegelikult mina olen seda meelt , et regilaul oma olemuselt ongi loits mm-hmm. ta on niimoodi loodud , nagu üks loits toimima peab yes. et ta katkematult kerib , ta ei lõpe , et sellepärast on ka see nii-öelda nagu see kaja või vastus seal oluline , et ta ei katkeks ja et ta on oma olemuselt ongi jah nagu selline nagu loitsiv , et siis kui sa seda , mida rohkem sa seda kordad , seda nagu väekamaks ta saab , ta saab mm. väge ja. Selle kaudu , et kordused teevad vähe jah ja. Mm-hmm. et seetõttu jah nagu igasugused niisugused rituaalsed toimingud , et nad kindlasti on väga olulised meie elus ja et siin ka , kui sa , Agnes , just rääkisid sellest nendest erinevatest ilmadest , siis noh , mul on ka nagu see oma arhetüüpide näol , siis ma olen nagu vaadanud jah , et kuidas , et praegu on meil hästi see , et me vaatleme seda maausku sellena , et noh , esivanemate kaudu , et mida esivanemad tegid ja see on kõik nagu see ürg , mehe ürgnaise arhetüüp ja et aga et natukene võib-olla , mida ma igatsen , ongi see , et kui ma loen siin , ütleme siin jah , Karl August Hindret või kedagi , siis ma nagu hästi palju kuulen sealt nagu seda , et kuidas see läks nagu teistesse sfääridesse hästi palju , et ta läks sinna noh , küll sellisesse teadjamehe sfääridesse , küll ta läks sinna võib-olla noh , et selleks ei olegi nagu head sõna , et ta nagu inspireeritu või inspiratsiooni saanud inimene , et seal kirjeldatakse ka , kuidas nagu need inimesed hästi palju olid nagu selles seisundis ja mis siis sai ja mis nad tegid , aga et kui me praegu seda , sellest maausust räägime , siis me nagu selle osa kuidagi oleme nagu ära kaotanud , et see tundub nagu , et ei tea , et äkki ta sarnaneb ikkagi natukene liialt palju sellele esoteerikale või midagi , et ja ma nagu tunnen , et inimesed kardavad kuidagi seda osa nagu tähtsustada või et mis siis oli samamoodi seotud selliste rituaalidega teatud siis noh , siis oligi tehtud mingeid taigu loitsiti , et ja et see oli nagu hästi suur osa nagu meie elmast või kultuurist siis nii-öelda mm-hmm. jah , sellised vaimustumise hetked , et keha vaimustub ja vaim tuleb kehasse mm-hmm. no kena , nüüd on siis jäänud minutit viis , et sihuke praktiline küsimus ka , et must pässik käis siit läbi mul just sõber kinkis mõne paar aastat tagasi , istub seal jahukottide taga , et ei ole osanud temaga midagi peale hakata , et nüüd on , tundub , et on aeg see võtta välja , et kuidas kasutada , milleks on hea . mina soovitaks teha nii , et alustuseks 70-kraadisesse vette 48 tunniks , üks neljale või üks viiele , enam-vähem see proportsioon , et sa paned vett siis nagu 4-5 korda rohkem mm-hmm.
ja siis pärast seda jood selle tõmmise nii-öelda tassi kaupa, ütleme 3 korda päevas ära ja siis ka saad kasutada, kallata sinna uut vett peale nii kaua, kuni tuleb maitset ja värvi, et teedki sellega terve kuuri, et tavaliselt see on mingi, ütleme, ongi 10 päeva kuni 2 nädalat, tõenäoliselt kui kanget nagu sul vaja on teha, et see on sellises profülaktilises mõttes. Mina olen teda kasutanud täitsa kohvi asemel, et panengi sinna kaneeli ja mett ja ära piima ja väga maitsev on, et selline mõnus. Mm-hmm. Tal on selline omapärane, selline natukene isegi vaniljemaits, selline magus maitse. Aha. Ja mis tema siis, et mille vastu ta siis aitab? Ja need on vähemalt, minu andmetel on, seda ma nüüd ei ole nüüd uurinud viimastel aastatel, aga et on Eesti, ütleme 30 aasta vanuses shaagas on antioksidantseid omadusi kõige rohkem. Et seal on see mingi oraki kood, mida noh, ütleme seal mingites porgandis on 5000 ja superfoodid nagu assai marjad on mingi 100 000, aga selles oli 3 miljonit. Mm-hmm. Nagu noh, nagu ikka väga, väga hea keha puhastaja ja just ta tõstab aluselisust kehas. Mm-hmm. Et kui sul on kui oled liiga palju happelist toitu tarbinud või on stressirohke periood elus olnud või on vana rahvas ja isegi sõraliste vähkkasvajate vastu on täitsa ravimina kasutatud. Mm-hmm. Et ja seal oli üks hästi tore vana rahva lugu oli, mis ma, mille peale ma sattusin, kui ma uurimistööd tegin, oli see, et läks siis haige kuskil seal Lõuna-Eestis, Eesti kandis oli see kirja pandud, et läks siis haige arsti juurde ja arst ütleb, et teil ei ole väga kaua enam elada jäänud, on ju. Ja siis tuleb, aga mis mul siis haigus on, tahaks nagu diagnoosiga saada, on ju, et ei hakkanud isegi ütlema, on ju, et siin ei ole enam mingit lootust. Ja siis lähevad kuud mööda ja läheb siis poole aasta pärast läheb patsient arsti juurde tagasi, ütleb, et ma jäin terveks, on ju, et aga kuidas te ravisite, on ju, teie ei ütle mulle, mis mul iga on, ma ei ütle, kuidas ma ravisin. Küll, jah, jah. Ja selle soovituse koha pealt olen vägagi nõus ja mul endal on ma olen kuulnud siis nii-öelda kahte varianti eelkõige, et üks on siis see, et on kõigepealt nagu külma vette pannakse mitmeks päevaks seisma ja siis aha. Teine on, et pärast siis kui ta on ühes tükis või kui ta on juba jahvatatud. Noh, teda muidugi jahvatatuna annab ta ikka paremini välja, et mm-hmm. Tasub ikkagi ta jahvatanus. Ja. See on ikka kõik juba jahvatatud. Kui on võima. Ja mul on, peaks olema jahvatatud. Et ja siis mm-hmm. sealt edasi, ega teda võib, mina näiteks olen teinud niimoodi, et ma olen puuvillase riide noh, kui ta on kuivatud, jah, et ma panen puuvillase riide sisse ja siis haamriga löön peale ja ta läheb väga kergesti no, kohe mm-hmm. niimoodi. Aga et siis jah, et siis kui sa oled selle külma veega ära teinud, et siis seda omakorda, mis järgi jääb, võid sa veel kuuma veega teha. Ja, et, saab et sa saad läbi, nagu sealt, jah, nii nagu see, jah, et see ka. Mm-hmm. Et ilmselt neid ongi palju. Et ma, miks ma teda nii täpselt ei tea, sellepärast, et mul on üks vilistlane Kalju, kes kogu aeg mulle toob ja ta teeb lihtsalt niivõrd head varianti, et ma pole enam viitsinud ise hakata tegema, sest tal on tõesti väga head retseptid, ta paneb seal 3 erinevast siis nii-öelda sellest segust kokku ja et siis jah, et seda puru võib ka siis panna veel jah, kuskile smuti sisse või leivataigme sisse või kuhu iganes, et täpselt, et süüa veel ära ka, et ja tõesti, et noh, et eks teda vanarahvas tõesti kõige rohkem ikkagi selle kasvajate koha pealt kasutas, et aga Kalju ise ütleb, et tema kliendid kõige rohkem ütlevad, et nagu või noh, mille pärast nad teda võtavad, on seedimise korrastamiseks, kuigi jah, et tõesti antioksidante on tal väga palju ja ta immuunsüsteemile kindlasti on väga hea, et aga jah, et huvitaval kombel noh, Kalju statistika on selline, jah. Mm-hmm. No aga kena, kell saabki
minuti pärast kolm , et tõmbame siis selleks korraks joone alla , et on teil endal veel midagi , mis tahaks veel lõpetuseks öelda , mis jäi südamele või ei tahaks ? No minul võib-olla see selline tunne , mille pealt ma siia kuidagi tulin ka , et see artikkel nendest lauluradadest , müütilistest radadest , et need rajad on meil on siin esivanemate poolt sisse kõik tallutud ja et meil on see vaja lihtsalt äratada ellu enda sees , et see sama müütiline kuldaeg , mida siin väga paljud ootavad tagasi , et see ajastud erinevates kultuurides ajastute lõpp ja uue algus , et on tulemas , et mul on tunne , et nüüd ongi see aeg küps , kus need meie esivanemate poolt peidetud salaaarded ja laulud tulevad uuesti tagasi . ja see kogemus on mul endal ka olemas , et seesama , millega ma selle artikli lõpetasin , et isegi kui tunne on , et viimane mees ka suri ära , kes ussi sõnu veel mäletas , siis tuleb uss ja annab sõnad uuesti tagasi , kui on õige aeg . see on ilus kujund , millega tõmmata on sul . ja ma võib-olla ühe asjana , et eks seda ju juttu siin on nagu palju , aga et mul on võib-olla südamel see , et ma väga tihti kuulen inimestelt sellist nagu ütlust , et noh , eesti keeles ju ei ole seda väljendit , et noh , vaat vene keeles on palju või prantsuse keeles on palju või sihukesi . et siis ma olen öelnud , et palun tutvuge maakeelega , maakeeltega ja te saate aru , et noh , kui rikkalik see on , kui ilus see on . murded , eks ole , kõik . noh , jah , et me selles mõttes , et ma siinkohal jah , et tavaliselt öeldaksegi murded ametlikult nende kohta , aga tegelikult ma tahaks öelda , et need on ikkagi keeled , et nad on ju oma noh , nagu eraldi keel . ja et noh , näiteks selline lause , et päe läheb jumalihe ehk siis päike loojub , et päev ja päike oli sama , et päe läheb jumalihe , et läheb jumalate juurde et noh , millised kaunid nagu sellised ütlemised ja ma olen vahest niimoodi kuskil seal Võrumaal , ma lihtsalt olen poe juures ja kuulan , kuidas noh , nii-öelda vanad mehed või siis nii-öelda nagu piltlikult öeldes joodikud omavahel juttu räägivad ja see on nagu parim teater ja samas nagu õppekoht , et ma kuulen nii ilusat keelt ja samas nagu naerad ka , et kuidas nad nagu väljendavad seda , et see on nagu nii selline ilus ja naljakas üheaegselt . Ma kujutan ette , mis see on . et seega jah , tahaks panna inimestele südamele , et kuulake maakeelt . ja täitsa võib ka laulda seda . ja võib ka seda laulda , jah  no kena , tänan , Agne Nälk , tänan Alar Karutmann , et te leidsite aega tulla juttu ajama ja olen väga tänulik , et sain jälle natuke targemaks ja loodetavasti nii mõni teinegi kuulaja leidis enda jaoks midagi , et loodetavasti ei olnud teil ka endal igav . ja aitäh kindlasti sulle ja jaksu seda vahvat tööd edasi tegemast . aitäh , hea tulemus . see vist küll ei olegi päris töö , see on nagu see on see mõnu . seda küll , jah . Nii ta on . nii et veel kord suur tänu ja tõmbame siis joone alla ja ma nüüd lähen katsun meeles pidada , mis nupud need olid , mida ma pidin siin alla vajutama . aitäh . kõike head .